لا إله إلا هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، الذي أرسله الله إلى الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله الحق العظيم الذي نزل القرآن الكريم في شهر رمضان هدى وتذكيرا. صدق الله الحق العظيم الذي سن الدين وشرعه ونور النور وشعشعه، ولا إله إلا هو جعل السماء سقفا بدون عمد رفعه، والأرض بساطا وضعه. صدق الله العظيم الذي دبر الدهور وقدر المقدور وصرف الأمور وعلم هواجس الصدور وأنزل القرآن هدى ونور. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo be daa wo daa, aniŋ i be waati wo waati to. Komi n dalita ka a ke ɲaameŋ, lamorilaalu niŋ jiibeerilaalu be daa wo daa, ŋa ali bee kontoŋ, moo be daa wo daa, aniŋ i be waati wo waati to. Ka bo naŋ Sky Power Radio and TV Services, aniŋ Jaane Koto Radio miŋ be Gunjur saatee kono ɲiŋ tembeŋ. Lamorilaalu niŋ jiibeerilaalu bee, ŋa ali bee kontoŋ, ka ali bisimilla n na programoo miŋ ka a soto jaŋ lookuŋ wo lookuŋ niŋ ɲiŋ yaŋ tembeŋ siita. N na ali baadiŋ lom Mustapha Jammeh miŋ be siiriŋ programoo kunna ɲiŋ tembeŋ. Kaccaalaa niŋ miŋ ka kaccaa jaŋ, a ka moolu konoto diyaa ka i maakoyi ka kuu bo moolu ye ɲoo to. Kotenke Ala la deemaaroo to ŋa a soto n fee ɲiŋ tembeŋ a be studio kono, wo loŋ Imam Sidi Ali Janneh ti. Bituŋ nte feŋ wo feŋ ke la n si Imam bula, a niŋ lamorilaalu niŋ jiibeerilaalu ye ɲoo kontoŋ. Niŋ wo bota jee, inshallah, n si naa duŋ kaccaa kuŋo kono. Imam, i niŋ baara, i moo kendee, bisimilla. I niŋ baara, i niŋ baara Mustapha, n be i bisimilla la, n be dookuu ɲoolu, Sky Power FM, dookuu ɲoolu muumee bee miŋ be fee jee, n be i bee buuɲaa la, n be i kontoŋ na, n na Gunjur Radio Jaane Koto FM, wo fanaŋ be a la dookuulaalu kontoŋ na aniŋ a lamoyirilaalu. N be Ala daani la fo Ala si n mantaa beŋ, n be a fo la i ye ko bisimilla n na bii programoo to. I niŋ baara baake, Imam, niŋ kumboo ɲaama, programoo ɲiŋ bii n na kaccaa kuŋo n lafita ŋa miŋ jiibee, bii kaccaa be diyaa la baake le, inshallah, a be ɲaamiŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Anduŋ a be laariŋ ɲaamiŋ, n be moolu konoto diyaa la a fee wo le ɲaama. Bii n na kaccaa kuŋo n lafita ŋa miŋ jiibee, Imam, wo loŋ, niŋ i ye a jiibee kuu kiliŋ be keriŋ, fo n si a fo, ɲoo tiiɲaŋo. Imam, lookuŋ tambila n na kaccaa kuŋo, moo jamaa le ye n kumandi jaŋ, i ko n ye ko ali la kaccaa kuŋo, m maŋ a loŋ ali ye a wulindi ɲaameŋ, bari a lookuuta baake. Miŋ be keriŋ jamaanoo kaŋ, ali la kaccaa jamaa jamaa a ka wo le, a ka diki wo le kaŋ. So, bii n na kaccaa kuŋo, wo loŋ ɲoo tiiɲaŋo miŋ be keriŋ. Imam, ɲiŋ ne kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ ne, anduŋ n be a fo la le. So, ɲoo tiiɲaŋo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a taata le fo hadamadiŋolu dammaa, a ka jari i ye kuu wo kuu la, puru ka a je ko itolu la suuloo mu miŋ ti, walla itolu la lafinna feŋo mu miŋ ti, walla itolu la ŋaniyoo mu miŋ ti, puru wo ye ke, a ka jari faŋ fo hani i be moo le niyo taa la, fo hani moo le be tu la jee, hani miŋ wo miŋ ne be ke la, puru itolu i la ɲoo keloo niŋ ɲoo bayindoo miŋ be a kono, i la suula feŋo, i la haaji jaaroo si ke noo kuu kuu ti, a jarita i ye kuu wo kuu ti. Imam, ɲoo tiiɲaŋo be keriŋ ne. Bari bii niŋ i be a fo la n ye, m maŋ a loŋ diinoo la jeeroo to, Imam, ɲoo tiiɲaŋo. Abaraka baake Mustapha, tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ dinkiraa mu dinkiraa buuɲaariŋ baa le ti. I ye a loŋ, niŋ hadamadiŋo ka feŋo tiiɲaa, doo bi jee wo ka sooneyaa le, a tiiɲaaroo maŋ beteyaa, keeɲaa be ɲaama, bari kuu jawoo fanaŋ, i ye daŋo le, i ye keeɲaa le soto. I ye a je leebuloo le soto. Niŋ tumoo miŋ na i ko kaari ka kodoo tiiɲaa baake le, A ka kodi tiiɲaa le ke, kaari ka yiroolu tiiɲaa, kaari ka fenkoo ke, bari niŋ tiiɲaaroo naata a seleta fo a siita hadamadiŋo faŋo jaatoo la, wo to tiiɲaaroo siita a daŋo la. Hadamadiŋo maŋ ɲaŋ ka tiiɲaa, a maŋ ɲaŋ ne. Muumee ke, moo ye hadamadiŋo tiiɲaa. Ɲiŋ kaaɲanta le ko Mansa Tallaa ye hadamadiŋo faŋo daa le. Ɲiŋ kamma ate Ala le ye hadamadiŋo ɲiŋ buuɲaa anduŋ a ye a kanu le, ate le taa mu a ti. Wo ye a tinna hadamadiŋo ye feŋ wo feŋ soto ɲiŋ duniyaa kono, feŋ wo feŋ bi jee, hadamadiŋo le buuɲaata a bee ti. Wo to niŋ i naata sii makaamoo la miŋ ye a loŋ ko fo i ka wo hadamadiŋo tiiɲaa, wo be ko le ko niŋ kuu mu miŋ diyaata Ala ye, i ka wo le kuyandi a ye. A duɲata miŋ na, i lafita a duɲabaliyandi la wo la, wo ye a tinna i ka ɲoo tiiɲaa. Mustapha, n na bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko moo te i ɲaa kaasi la noo a la. Wo le mu ɲiŋ ti kuwo miŋ be keriŋ, n bee ɲaa be a la kenebaa to, bari kuu wo kuu fanaŋ niŋ i ye a je sababoo i ka muru i ka wo le jiibee. Kuu wo kuu niŋ i ye a je a be ke la, a sababoo jiibee baŋ, jamaalu le ka wo kuwo ke, jamaalu le wo kuwo sotondi, fo a ka a tinna hani bii a kuwo be keriŋ. Ntolu la maafaŋo la, Gambia ka taa Senegal, ka taa n na wo maafaŋo la doroŋ, fennu le be laariŋ n bulu, ŋa fennu le sotondi n faŋo bulu jee, feŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a tara n maŋ wolu le bo, n maŋ n ɲaa kaasi wolu la, ŋa wolu bayi n na kafoo kono, n na tenkuŋo be koleyaa la n na suwolu kono baake. N na tenkuŋo be koleyaa la n na baluwo kono. N na tenkuŋo be koleyaa la baluwo faŋo, batoo faŋo jaatoo la karoo la. Wo feŋolu minnu bi jee, wo le mu ɲiŋ ti sirikantuyaa. N ka a sembendi daameŋ na, imma jalaŋo la karoo la le mu, walla niŋ i naata misilimeyaa fanaŋ na karoo la, doolu naata i faŋolu samba jee, koriteelaalu ye i faŋolu ke mooroolu ti. N maŋ a fo mooroolu faŋo de, bari moo doolu bi jee, wolu mu koriteelaalu le ti, ye i faŋo ke mooroo ti. A ye a tara mooriyaa misilimeyaa kono, wo mu kuu ɲiimaa le ti, tana maŋ tara jee. N na ɲiŋ mooribaalu, ali ka i je le, i be duniyaa daa wo daa. Ɲiŋ majilisi tiibaalu jiibee, i bee moorikeebaalu le ti, mooribaalu le ti, i nene te wolu tara la fulankafuyaa kuwo i be a ke kaŋ. Bari moolu le naata i faŋo samba naŋ wo mooriyaa la karoo la, ye i faŋo ke mooroolu ti, i duŋ i mu fulankafu moolu le ti, i ka naa jalaŋ kuwolu aniŋ seyitaana kuwolu, i ka naa wo le baara, bari i ka i faŋo sutura miŋ na, wo le mu misilimeyaa ti, wo le mu etondi mooriyaa ti. Fulankafu moolu, i be bambandiŋ kono le hani n be bii miŋ kono. Niŋ i taata Gambia faŋo jaatoo kono, dulaalu bi jee minnu ye a loŋ ko moolu ka a miira jelu mu dankari dinkiraalu le ti. Niŋ i taata jee, i ye moo miŋ danka jee, kuu wo kuu fenke jee, wo maarii be halaki la le, a be faa la le. Mooroo doolu fanaŋ minnu nte ka a fo wolu ye ko fitina juloolu, wolu nte mooroolu ti, bari fitina juloolu le mu i ti, bari i ka taama niŋ mooriyaa toolu la. Wolu fanaŋ ye i teesiti kendeke, ye i la duniyaa londi, ye i la baluwo londi, ɲiŋ kamma ka kooroo sabatindi moolu ye. Kooroo, kuu jawoo ka a sabatindi moolu ye. Taa, i ye ninsoo bondi sadaa ti, taa i ye taa ninsoo faa, i ye a suboo fayi baa kono, Ala te wo fo la moo ye. Niŋ mooroo miŋ ye wo fo i ye, wo mu moori jalambatulaa le ti. Taa i ye taa siisee faa, i ye a saaree bankoo koto, niŋ mooroo miŋ ye wo fo i ye, jalambatulaa le mu wo ti. Taa i ye taa hadamadiŋo ɲaa bo jee i naa samba naŋ, jalambatulaa le mu wo ti. Taa i ye taa furee wuli, i ye bo i ye a neŋo kuntu, jalambatulaa le mu wo ti. Kaatu mooroo miŋ mu mooroo ti, a ye Ala loŋ. Wo te kuu ke la Ala la daafeŋo miŋ a ye a buuɲaa ko hadamadiŋo be ɲaamiŋ, a ye kuu ke wo la miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata. Bari miŋ mu kuwo a tondi a kolemaa baa ti, a boo la koleyaa la, wo le mu ɲiŋ ti moolu laata a la le. Niŋ i ye Gambiya diŋolu konti, 100 wo 100, a te dooyaa la 60 ka taa 70 ti minnu laata ɲiŋ taaliŋ taaliŋ kuwo la. Kaari la mooroo mu kaari le ti, kaari taata ɲiŋ jalambatulaa kaari le, kaari ɲiŋ fenke kaari le ke, kaari le mu ɲiŋ, wo siifaa Gambiya diŋolu i be tara jee 100 wo 100, 60, 70 niŋ feŋ ɲoŋ, i bee be laariŋ wo kuu siifaa la. I kana kumalu fo i daa la, miŋ ye a loŋ ko i ka a niŋ diinoo fanaŋ katandi ɲoo la, wo ye a tinna diinatiyolu fanaŋ fo balafaa doroŋ i la karoo la. I si a fo i ye ko ka moo bo sadaa ti, ka hadamadiŋo suufoo bo sadaa ti. Ka beeyaŋo bo sadaa ti, wo si duŋ noo moo kuŋ kono ko wo si ke noo le. Sadaa wo lemu feŋo miŋ ye a loŋ ko moo i la haajoo be looriŋ i Ala daani ko Ala, m be ɲiŋ kuu kaari ke la puru i si n na ɲiŋ kuu kaari jaabi. I ka a fo le ko sadaa. Ala, n fele m be samatoo bo la sadaa ti, ɲiŋ kamma i si suturoo ke n ye ɲiŋ kuu kaari, ɲiŋ kuu kaari la. Wo samatoo mu sadaa ti de. Ala, n fele m be ninsoo dii la sadaa ti. I ye ninsoo dii i ye sadaa ti, puru Ala si i la haajoo jaara i ye, wo fanaŋ bee mu sadaa le ti. Bari a be ke la noo ɲaadii le adamadiŋo kuŋo kono, ko i ɲoŋ adamadiŋo i ka wo bo sadaa ti, walla adamadiŋo suufoo i ka a bo sadaa ti, i ka kumakaŋo bo sadaa, i ka a dii jamaalu la. I ka a dii jamaalu la miŋ si kuu noo, kaatu sadaa niŋ i be a dii la, i ka a dii Ala la puru ɲiŋ kamma a si i la haajoolu jaara i ye. Bari niŋ i ye a tara dinkiraa miŋ ye a loŋ ko a be ko Gambia be ɲaamiŋ, moolu ka a fo ɲaamiŋ, misilimoo be siyaariŋ jee ɲaamiŋ, wo dinkiraa to hani bii moolu be jalambatoo la jee. Hani bii moolu be jalambatoo, kaatu moo, niŋ i ye a moyi waati wo waati ko, n diŋo walla n na adamadiŋo ŋa wo le taa ŋa a ke sadaa ti, a loŋ ko wo mu jalambatulaa le ti. A loŋ ko wo mu jalambatulaa le ti. Ala nene buka soŋ ka adamadiŋo faa ate Ala ye. Ibrahim, a tondi Mustafa, ɲiŋ tondi le, Annabillahi Ibrahim, tumoo meŋ na a diŋo, a ko Ala ko a ye ko i diŋo kana tee. Anduŋ a ye a fo a ye siiboo le kono. Ka a jiibee Ibrahima la liimaaniyaa be bambandiŋ ɲaamiŋ, a ko a ye ko i diŋo kana tee. Tumoo miŋ na Ibrahim taata puru ka a diŋo kanatee, a ye muroo taa puru ka dindiŋo kanatee, malaayikoo naata a ye a buloo muta, a ko a ye ko kana a kanatee, Ala maŋ diŋo dii i la puru i naa a kanatee, a ye saajiyo dii a la ko i ye wo kanatee. Niŋ i ye a tara loŋ de, malaayikoo maŋ naa, Ala maŋ a fo a ye ko kana a ke, waluŋ be a fo la ko to moo si moo ke noo sadaa ti Ala ye le. Bari Ala ye ɲiŋ loo dulaa miŋ yitandi Ibrahim la, a ko a ye ko, wa nadaynahu an ya Ibrahima qad saddaqta ru'ya. Ŋa a kiliŋ ko a ye ko Ibrahim, i ye siiboo miŋ ke, i ye a tooɲaayandi le. Wa fadaynahu bi dhibhin azim. N naata kanateeri feŋ dii a la miŋ ye a loŋ ko a be wara. Wo to beeyaŋo le ɲanta ka kanatee Ala la jeeroo to, Ala la yaamaroo kaŋ puru ka a ke sadaa ti. Bari adamadiŋo ka wo bondi ka a ke sadaa ti, wo moo maŋ ɲaŋ i daa le ka a bo faŋ, kaatu wo le koto ɲiŋ ti i ka a dii Ala la puru ɲiŋ kamma ite la haajoo kamma la. Wo te sahayaa la noo muumee muumee. Bari adamadiŋolu, Gambiyankoolu, jalambatulaalu siyaata i kono. Jalambatulaalu siyaata i kono. Wo ye a tinna jalambatulaalu ye kuwolu minnu dandi i ye, i ka wo le ke. Bari niŋ wo le nte, i be musoo, i be a faa la noo ɲaadii, i ye a ŋaayiboo dulaa doo kuntu a bala. I be dindiŋo, i be a kanatee la muŋ saaboo, i be a faa la muŋ saaboo kamma, ka a ɲaalu lokoti ka a fo muŋ kamma, i be a ke la muŋ ne kamma? N na Gambia be faariŋ ne tep ɲiŋ fulankafuyaa kuwolu la. A be faariŋ ne tep, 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 tep fulankafuyaa kuwolu la. Sako m be ɲiŋ temboo miŋ kono. Ɲiŋ politique, makaama ɲinilaalu, ɲiŋ moolu minnu ye i faŋolu ke mooroolu ti, jalambatulaalu, wolu fanaŋ ye i la muroolu dii i ye ka ɲiŋ makaama ɲinilaalu batu. Niŋ i naata i ko i ye ko taa moo bulukondiŋolu be ke la sadaa ti. Niŋ i naata i fenkoo dii la, taa i taa furee kuŋo wuli i ye ɲiŋ fenkoo ke a koto. Wolu be wo dookuwo miŋ kaŋ puru ɲiŋ kamma itolu si kodoo soto noo ɲiŋ politique makaama ɲinilaalu bulu. M be baluuriŋ ɲiŋ baluu siifaa le kono, anduŋ ɲiŋ dammaa nte, kabiriŋ Yaya Jammeh faŋo la waatoo ɲiŋ kuu siifaa le bi jee. Niŋ wo nte m be ɲiŋ temboo miŋ kono, 21 century, karni 21, moo ka sii i ko i ka buwaalu le muta. Wo ka ke Gambia dammaa doroŋ, Gambia be masiiboo le kono, Gambia, non, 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 Gambia maŋ tara a ɲaama. M be ɲiŋ wuccoo miŋ kono, m be ɲiŋ temboo miŋ kono, adamadiŋo la kuniŋo futata dinkiraa miŋ to, ali tolu ka a fo ko buwaalu le be dulaa, ali taa buwaalu muta. Wo buwaa mutalaalu fanaŋ i ye i bondi Mali, walla i ye i bondi muntoo, i ye naa i be tantaŋolu kosi, i be kuumanelu ke la. Moo be siiriŋ a baa la, Ala batoo la, a baa la dimma i ka a ye naa i mu buwaa le. Bankoo miŋ ka i miira, Gambia tiɲaata le. Gambia maŋ tara a ɲaama, a maŋ tara a ɲaama. Moolu ɲanta kuni na le fahamuroo ke. Mooroolu minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ korite kuwolu ke, i ɲanta dimbaalu mala la i ye fayi a kono. Nafaa te i la. Dimbaa moolu loŋ miŋ ti, i ye jani dimbaa kono doroŋ. Mooroolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo moolu ye ko taa i taa moo buloo kuntu i ye naa a samba naŋ. I ɲanta wo mooroolu faŋo buloolu le kuntu la. Niŋ m be miŋ na, niŋ n ko mooroo jaŋ, m be mooroolu minnu ka jalambatoo ke, i faŋo toolaa mooroo. I ye a loŋ i ka fo ka je, doo ka tara jee miŋ ye a loŋ ko a be jawuyaariŋ. I ye ɲiŋ ne fandi Gambiyankoolu kuŋo kono. Mooroolu be siiriŋ, i be kuu maneelu fo la waati wo waati. N be mooroolu maŋ fo ko n na moori karannaalu de. Minnu mu karannaa soobeelu ti, i be siiriŋ, ɲiŋ majilisitiyolu maŋ wolu fo. Bari ka a fo minnu ye jaalimoolu, a faŋ wolu, ɲinnu minnu ka tu yaayi yaayiŋo la teŋ. A bee tapalee, moo faniyaa, moo kuu jawu ke la, i bee mu wo le tu. I bi naa foloo foloo, i be duŋ ne i la buŋ kono, i be a fo la i niŋ i baadiŋolu, i si hakkiloo tu i to. I bika i jii moo faŋo ye a fo miŋ be fuwaariyaa. Fentiyolu doroŋ i ka tara wolu le daa la. Niŋ ntolu le maŋ wakili ŋa naa n faŋo seneyandi ɲiŋ kuu siifaa la, n be tu la ɲiŋ halakoo kono doroŋ. I ka i miira adamadiŋo ka a fo ko moo, ŋayiboo wo le mu sadaa ti. Moolu kana wo accept. Moo ŋayiboo, taa i taa keekeeyaa kuntu, taa i taa musoo musuyaa kuntu, taa i taa ye moo buloo kuntu, taa i taa ye moo ɲaa boyi, taa i taa ye moo tuloo kuntu. Puru muŋ kamma? Wo miŋ ka a fo i ye, wo mu moo siifaa le ti, kaatu billahi Mustafa. Ala la Alayaa warata baake le, Ala Alayaa warata baake le, Ala makaamoo warata baake le, Ala seneyaa warata baake le, ka ɲiŋ fulankafuyaa kuwolu diyandi moo ye. Ala te wo ke la muumee. Anduŋ mooroolu fanaŋ si ɲiŋ loŋ ko Ala maŋ ke robot ti de, a maŋ ke robot ti de. Ka a fo ko a robot maa le be siiriŋ. Niŋ ite be siiriŋ, i lafita miŋ na, i ka wo le fo a ye, a ye wo ke. Ite niŋ Ala jamaa le mu jamaa la joŋo ti? I be siiriŋ Gambia kono, tasabayoo be i bulu. I ka a fo Ala ye ko, kaari faa, pap, Ala ye feŋo taa, pum, a ye wo faa. Ala, kaari malandi, naafuloo dii a la, pum, Ala ye naafuloo dii wo. A be ko Ala faŋo, feŋ te a kuŋo kono, a bika feŋ ke a faŋo ye, a maŋ feŋ noo a faŋo ye, moolu le ka a control, i be duuma. Gambiyankoolu na kuniŋo ɲanta futa la dinkiraa to, ŋa baluu ko moolu ka baluu ɲaameŋ. N maŋ balaŋ moo si diinoo nooma. N maŋ balaŋ moo si mooriyaa ke, bari n be mooriyaa miŋ na, a ye ke mooriyaa ti miŋ be looriŋ tooɲaa kaŋ. Bari i ka ɲiŋ miŋ bee je tu, ɲiŋ tapalee kuwolu minnu bee ke je, jamaa baa, i ka a sembendi mooriyaa. Jamaa baa, i ka a sembendi wo le la. A ye a tara mooriyaa toobee, wo nte soobee, wo nte wo ti de, bari mooriyaa tapalee, wo le siyaata Gambia kono. Anduŋ i la baaroo bee mu wo mooriyaa tapalee le ti, wo le ye a tinna Gambia tenkuŋo be koleyaa la jee baake le. Ɲiŋ politique ɲaatonkoolu kiliŋ wo kiliŋ be i kono. N maŋ dankeneyaa looriŋ soto jee, bari n jikita ɲiŋ na ko niŋ i nakita i la, i be a tara i la mooroo be kiliŋ wo kiliŋ bulu. I nakita i la doroŋ, i be a loŋ mooroo be kiliŋ wo kiliŋ bulu. Aduŋ wo mooroo maŋ taa ke la majilisitiyo ti de. Ɲiŋ taaliŋ taaliŋ mooroolu loŋ. Kunoo be tii la, a ko i ko ɲiŋ kotoo mu ɲiŋ ne ti. A ye taki jana, a ko i ye ɲiŋ kotoo mu ɲiŋ ne ti. Kururuŋ a ye sila a la. Siise kaloo a ye maanu, Siise daa kaloo a ye sila a la. A ye wo kuu siifaalu, wolu le ka tara dendiŋ, kaari la mooroo mu kaari le ti. Kaari la mooroo mu kaari le ti. Waati tambita, Yaya Jammeh la waatoo la jee, n naata n niŋ doo le be kacaa la, a ka a fo n ye kayi jee, ɲiŋ ne mu kaari la mooroo ti. N ko a mooroo, n ye minnu miira a la, a maŋ a la mooroo taa. Ko hee, ɲinnu mu moo baalu ti, téléphone fula le be wo bulu wo waatoo. Mobile fula. Woto wo fanaŋ be act la moolu ɲaato ko ate fee. A ka miŋ yitandi moolu la, miŋ bee be keriŋ, ate le mu a semboo ti, wo be a tinna moolu ye laa a la. Mustapha, moolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo i ko bird watchers, minnu ka kunoolu control, i ka i jiibee duniyaa kono. Moolu be wolu kono minnu ye a loŋ ko i si kunu kiliŋo nooma biriŋ England fo South Africa. Kunoolu ka i ka taama ɲaamiŋ, i si a je kunoo doolu muta le, i ka feŋ siti a siŋo to, i ye number, everything i ye a ke a la. Bari niŋ wo kunoo le mistake taa loota Gambia, i ye feŋ ke sitiriŋ a siŋo to, i si faniyaa baalu fo. Moo yelemata puru a ti, ŋa doo je saayiŋ ko moo doo wo le yelemata fo jatoo ti le bana. Moo si yelema noo jatoo ti ɲaadii de? Moolu ka tara ɲiŋ taaliŋ taaliŋ miiroo le kono, i la baluwo bee kono tu. N be miŋ na, Ala ye hadamadiŋo daa ko a ye a buuɲaa le. A ye a buuɲaa fisamanteyandi miŋ ne kaŋ a la daafeŋolu kono? Beeyaŋolu. Silaŋ Ala be wo hadamadiŋo yelemandi la ɲaadii le a ye a ke beeyaŋo ti? Anduŋ ate le ko nte ŋa hadamadiŋo buuɲaa de. Bari ɲinnu i be tuluŋo ke kaŋ, i tulunta n na le fo ka baŋ, i ye n jusoolu domo le, i ye n kuŋolu bee yelemandi, i ye n kuŋo bee tiɲaa, bituŋ m be siiriŋ be wolu la. Niŋ i ko i be diyaamu la, i ko i ye haa, muŋ na miŋ be a daa wo be ite daa, miŋ ne be nte daa, miŋ ne be moo koteŋ daa? I ye a fo miŋ be a daa, muŋ na ali kana tembe ɲiŋ fee, miŋ be a daa wo be i daa le, miŋ ne be nte daa kono, miŋ ne be moo koteŋ daa kono? Miŋ mu tooɲaa ti, moo ɲanta ye wo le loŋ ko hadamadiŋ kiliŋ te kuu noo la a ɲoŋ hadamadiŋo la, niŋ i ye a tara a ye sila tilindiŋo le taa, fo a ye sila jenkeriŋo le taa. Kunoo, poisonoo. Niŋ i ye a dii moo la, a be faa la le. Ali hadamadiŋo jaatoo daa ɲaamiŋ, niŋ poisonoo dunta a la, a be a faa la le. Yoo, niŋ ite ye i faŋ ke moo le ko n ka muŋ se moo faa noo le. Wo poisonoo se tara i bulu noo le. Baawo moo buka moo visiter jee, moo buka moo contrôle jee, niŋ a ye miŋ fo i ye, hani i si a fo i ye ko i ye koriteeri ke i la suwo kono, i ye naa dinkoo sii, niŋ koritee bondoo faŋ siita a ko i si lambata, a faŋo ye a buloo duŋ, a be a buloo duŋ miŋ na, feŋ ne be a buloo kono, Ala ye a fo a ye buloo yele baŋ, a be feŋ tara la jee, bari moo te a je la wo la. A ye a buloo duŋ jee, a ye naa ko i ye a je. A ye a bondi, niŋ i ye wo korosi faŋ, niŋ a ye a tara i ka korosiroo ke, i ye wo safeeroo je jee, a fo kalaa dii a la, fo a ye safeeroo ke baŋ. I ye a niŋ wo compare. A be ke la faŋo la safeeroo le ti. Ntolu be baluuriŋ ɲiŋ maasiibe siifaa le kono, baluuɲaa miŋ ye a loŋ ko, Mansa Tallaa dammaa le ye a loŋ, a labaŋo be naa ke la ɲaadii. N na ɲoo tiiɲaa, Mustapha. Maadaama n be ɲoo le tiiɲaa kaŋ, woto moo te tara la n kono miŋ ye a loŋ ko i be tara la kayiroo kono. Kaatu miŋ bi jee i be wo kayiroo kono, doo maŋ lafi a la, a si i bondi noo jee ɲaa-wo-ɲaa, a be wo ke la le. Aduŋ a la i bondoo jee, a si a ke noo niŋ sila wo sila, a be a ke la le. Ɲiŋ feeyaa, ɲiŋ silaŋo ye wo le be faariŋ n na moolu sisoolu kono. M maŋ a loŋ miŋ mu tooɲaa ti ka bo faniyaa kono. Niŋ i naata i ye kuwo bee taa, i ye a bee ke, ɲiŋ Alkuraanoo safee, walla i ye kaatumoo bondi Alkuraanoo kono, walla i ye feŋo ke Alkuraanoo, walla te, a bee faniyaa. Mustapha, kiilaa ɲiimaa ye a daa, a tankadaŋo so, soro feŋko, mighfar, feŋko taa le ye a so a tankadaŋo to fo a tankadaŋ ɲiŋo ɲiŋ. I ye jaŋ so le fo i ye a ɲiŋo kati. Kiliŋ buka wo deny ko keta le. Alkuraanoo jiita wo le kaŋ, miŋ na a maŋ balaŋ. Miŋ na balaŋ, a maŋ ke a ye balandaŋo ti. Niŋ i ye a tara moolu ka kuwo korosi ka a jiibee a ɲaama. Wallahi, Gambia be baluwo kaŋ baluuɲaa miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. A be baluu koleŋ, koleŋ, koleŋo le kono niŋ i naata ɲiŋ moo tiiɲaa la karoo la. Ka wakiili, maadaama ite lafita makaamoolu la. I lafita feŋkoolu la, tondi palaasoo la puru ka sii jee. I ko i ye ko, ɲiŋ palaasoo puru i ye sii jee, fo i ye misaaliŋ fee, i ye naa moo neŋo samba naŋ. Kono niŋ ŋa a moyi i ko i ko i be moo toobooriŋ baa kiliŋ, i ko mansa ko, mooroolu ka a ye ko a ye wo le neŋo kuntu, a naa feŋke. A naa ke a ye booroo ti. Moo miŋ too bota baake Gambia kono. Wo ye a tinna wo waatoo kono Gambia ɲiŋ jalibaalu aniŋ ɲiŋ feŋke siifaalu i be i hakkiloo tu i faŋo to. Because itolu le moo toobooriŋ baalu ti. Anduŋ billahi wal kitab. Niŋ i ye a tara wo moo toobooriŋ baalu, wo waatoo i maŋ bori, i bota, i bo Gambia kono, i be i neŋo kuntu la. Baawo mooroolu ye wo le fo i ye. Ali kaari neŋo kuntu. Aduŋ niŋ ko mooroolu jaŋ be miŋ na, wo le mu jalaŋ batulaalu le mu i ti. Bari i maŋ tara, jalaŋ faŋo maŋ tara looriŋ i bulu ka taa miŋ batu kenebaa to. Ka a bee ke ɲiŋ moori safeeri muluŋolu ti, kalisi kalisi kuwolu, i ka naa wolu le samba naŋ, a ye a tara i niŋ Ala la kuwo be jamfariŋ ɲoo la ko saŋo niŋ bankoo. Makaamoo miŋ i be a ɲinoo kaŋ, Mustapha, niŋ i ye a tara i ye wo fesemantiyandi i faŋo ti, wo to i si moo wo moo faa noo le. Niŋ i ye a tara makaamoo miŋ i be a ɲinoo kaŋ, i ye wo fesemantiyandi i faŋo ti, i si moo wo moo faa noo le. Makaamoo lafita ka sii ɲiŋ makaamu kaari ko ɲiŋ makaamoo de, aduŋ a loŋ ko ɲiŋ fitina juloolu nene te kayiroo fo la moo ye. Ɲiŋ makaamoo puru i ye sii jee, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ noŋ. I be wo le ke la. Niŋ i ye wo ke doroŋ i be sii la ɲiŋ makaamoo. Aduŋ i ka wolu miŋ konti i ye, niŋ moo faa be jee, i be a faa la le. Niŋ moo neŋ kuntoo be jee, i be a neŋo kuntu la le. Niŋ ka taa kaburoo wuri loŋ, kaburoolu be wuroo kaŋ ne Gambia waati wo waati. Kaburoolu be wuroo kaŋ ne Gambia waati wo waati. Hani nte la ɲiŋ boo labaŋo jee, ali la Gunjur fee, i taata lampoolu ke kaburoo to, kaatu miŋ bi jee wo le mu, i silata moolu le ka taa i ka kaburoolu wuri. Meŋ ne be keriŋ Gambia kono, Gambiyankoo ka i miira ɲaadii le? Fo, misaali fee, ɲiŋ duniyaa bankoolu minnu be taa kaŋ, wolu fanaŋ bee ka ke ɲiŋ ne ɲaama baa? A be ko Britain, niŋ i lafita feŋko la, i be taa kaburoo wuli, i ye safoo ke furee kuŋo koto puru a naa ke prime minister. Nte baa, moo duniyaa ka i miira ɲaameŋ, Mustapha, is crazy. Gambia buka taa kuu. Buka taa kuu le fewu, fewu, fewu. Anduŋ feŋ te ɲiŋ bo la noo n kaŋ, fo niŋ realistic ta le, ŋa siloo nooma, ŋa ke waaqi'iyyinoo, ŋa ke moolu ti minnu ye a loŋ ko tooɲaa ŋa laa wo la. Bari niŋ n maŋ laa tooɲaa la, n be laa la faniyaa la. Faniyaa, n be tara laariŋolu la. Niŋ kumboo ɲaama, Imam, i ye a jiibee, ntolu yaa, saloo be siyaariŋ, saloo duŋ ate muta la mu Ala le ti. Bari Niŋ a ka a tinna daajikoolu buka tembe noo, daajikoolu buka tiliŋ noo, daajikoolu buka faliŋ noo. Imam, a ye a tinna hani saayiŋ n be jamaanoo miŋ kono, moolu ka tu sobiriŋ ɲoo la. Moolu buka laa noo ɲoo la. Because of tiiɲaaroo, a futata bundaa miŋ to, saa a lanna tambita le. Hani moolu faŋ bota baa kiliŋ, faa kiliŋ, walla i bota faa kiliŋ, walla i bota maafaŋ kiliŋ, i buka laa noo moo la because of tiiɲaaroo saayiŋ, a lanna tambita la, dandulaa maŋ soto a la, Imam. M a loŋ muŋ kiitii le be laariŋ, saayiŋ niŋ moolu taata fo i maŋ laa noo ɲoo la. Anduŋ i ko i ka sali le teŋ de. Imam, wo kiitiyo be laariŋ ɲaadii le, salilaa miŋ ye a loŋ ko hani bii a be a la ɲiŋ na, Imam? I ye a loŋ Mustapha, doo bi jee kumakaŋo le ka naa i bulu le, ite faŋ bi ke korosi baake, bari i ka kumakaŋ buuɲaariŋ baa le. Jaŋ jiibee baŋ, saloo, a be daa wo daa, i ye a loŋ ko Ala lemu mutalaa, tooɲaa lemu, Ala lemu sali mutalaa ti. Bari saloo, i ka a loŋ ne a sahayaata le baa fo a maŋ sahayaa. I ye a je. Saloo i ka a la sahayaa le, mutoo be Ala bulu. Bari fo saloo ɲiŋ a sahayaata le baa fo a maŋ sahayaa. Niŋ i ye a tara moo ka sali, sali sahabaloo la, i ye a miira Ala ɲanta ka sali sahabaloo muta le baa? Hani. A buka a muta. Woto mutaroo be Ala bulu, bari a buka sahabaloo muta de. Mustapha, i lameŋ Alqur'aanoo la baa ko inna salata, ali a loŋ ko saloo de, tanha, a ka moolu fatandi, anil fahsha'i, kuu jawoolu le la, wal munkar, aniŋ nakari kuwolu. Saloo la dookuwo mu wo le ti. A ka i fatandi kuu jawoolu la aniŋ nakari kuwo. Miŋ ne mu kuu jawoo ti, kuu jawoo fooroo la karoo la, keeroo la karoo la, baaroo ke siifaa wo siifaa la karoo la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara sila looriŋo kaŋ, keeɲaa jawoo yaa, i ka a fo a ye ko kuu jawoo. Niŋ i siita i ko, alhamdulillahi rabbil alamin, i ye kumakaŋo miŋ fo kumakaŋ ɲiimaa lemu. Bari niŋ i loota i ko Ala maŋ soto aniŋ feŋ feŋ, i ye kumakaŋo fo kumakaŋ jawoo lemu. Niŋ i ko kuu jawoo, niŋ i ye a fo tuloo bee ka ɲiŋ jawuyaata le walla a maŋ jawuyaa. Ala ko saloo ka moo fatandi wo la. Silaŋ, n ka naa nakari kuwo foloo. Silaŋ niŋ i ye a tara moo miŋ ka sali, a neŋo be jawuyaa la, a be kuma jawoo fo kaŋ. A la saloo ɲiŋ, a sahayaata le baa fo a maŋ sahayaa? A maŋ sahayaa. Maadaama saloo maŋ sahayaa, maadaama saloo maŋ sahayaa, bi tabiatil hal, keeɲaa muumee bee kaŋ Ala buka kuu sahabaloo muta. Ala buka kuu sahabaloo muta. Kuwo miŋ sahayaata, a ka wo dammaa le muta. I jenke wo ye naa, Ala ko a ka i fatandi nakari kuwolu la. Niŋ i ko i miŋ ne mu nakari kuwo ti, wo lemu kullama, feŋ wo feŋ, yanfiru minhu adh-dhawqu salim. Adamadiŋ hakili temberiŋo si bori kuu wo kuu la, i ka a fo a ye le ko nakari kuwo. Niŋ moo be nakari kuwo ke la, a buka lafi moo naa a loŋ. Niŋ a be nakari kuwo ke la, a buka lafi moo naa a loŋ. Anduŋ niŋ a ye a ke fo ka baŋ, niŋ i ko jamaa le ye ɲiŋ ke, a buka a fo nte le ye a ke. Nakari kuwo lemu. Sondome seniŋo bee ka bori a la le. Ala ko, saloo ka moo fatandi wo la. Ɲiŋ kuu fuloolu. As-salatu tanha anil fahsha'i wal munkar. A ka moolu fatandi kuu jawoolu la aniŋ nakari kuwo. Silaŋ niŋ i ye a tara Gambia bee be sali la, kuu jawoo niŋ nakari kuwo be ke la jee, saloo nafaa le be a la i ye baa? Nafaa te a la i ye. A ko miŋ be i bulu jee saayiŋ, i ka a fo le ko riyada al jismaniya. Bala jaati mammaŋo le, i be rukoo la, i be wuli la, i be feŋ ke la, i be feŋ ke, wo dammaa le be, bari wo ka i fatandi miŋ na, i buka wo ke. A buka i fatandi noo a la. Wo to i la saloo maŋ ke saloo ti miŋ mu tuubilaalu la saloo ti. Maŋ ke saloo ti Ala ɲanta saloo miŋ muta la. I la saloo maŋ ke sali seniŋo ti, Ala buka sali muta fo miŋ seneyaata. Mustapha, i ko nte, nte faŋo ɲaa la, i ko nte, n faŋo ɲaa la loŋ. Moolu be dookuwo le la, dookuu dinkiraa, moolu minnu ka tara taamaŋ taamaŋo la jee puru niŋ i ye feŋ wo feŋ je, i si miŋ suuɲaa noo, i si wo suuɲaa. Wo le mu i la dookuwo ti, hani baakoolu be i bulu. Niŋ i dunta jee, bee ka a loŋ ko ɲiŋ moolu ka feŋ wo feŋ doroŋ, niŋ i ye miŋ je i ka a taa doroŋ, i taa nte wo, i taa moo dankoo le ye a bula i la baakoo kono. Nte faŋo bi jee, n na feŋo doolu filita jee, n be wolu ɲinoo kaŋ, ŋa doo tara moolu bulu, ŋa wo taa i bulu. Alaa kulli, sali waatoo siita miŋ na, fenkoo, i ka a fo a ɲaadii, salifanaa saloo siita, ŋa doo hani, Allahu akbar, Allahu akbar, ko miŋ i taa ke, ko i taa saloo la, ko bari saayiŋ sali la jaŋ. Adi nana sali moo wo moo la wo hani baakoo miŋ mu suuɲaari hani baakoo ti, i ye a landi i ɲaato, i buka a ke kooma de, i ye a landi i ɲaato. I bee loota i salita. N ko moolu ye ko billahi niŋ i ye a tara nuŋ duniyaa niŋ a la kuwo nte kidoo naa miŋ, ɲinnu be sujudi la, n be i bee le buŋ na kidoo la. Ɲiŋ jahannama diŋolu fele ko i be saloo la. Moo miŋ ite ka naa, i la dookuwo mu suuɲaaroo le ti. I ko i ka sali le. Ala ko inna salata, saloo le, tanha anil fahsha. A ka moolu fatandi kuu jawolu la, wal munkar, aniŋ nakari kuwo. Wala dhikrullahi akbar. Wallahi, nte Ala ŋa n kali kaŋ te miira, wo le mu kuu baa ti. Bari Ala te miira la saloo kono, saloo koolaa a te miira la. I ye wuli doo i ye taa i ye nakari kuwo ke. Jaameŋolu be faariŋ tep. Jaameŋolu be faariŋ tep salilaa la. Wo salilaa kiliŋo ne be doolu kaŋ fandi tep, tapalee kuu jawu niŋ kuu jawu, tapalee kuwo niŋ kuu jawu ke la. I lamoyi sooroo ɲiŋ ne, i ka a fo ɲaadii le, Suratul Maun. A ko, fawaylun, fawaylun, yankankatoo, lil musallina, a be salilaalu le. Alladhina, salilaalu miŋ, an salatihim sahun. I ka ɲina i la saloo. Niŋ i taata i si a fo i ye, haa, i ye a loŋ ka ɲina saloo la, a maŋ beteyaa, saloo moo ɲanta a ke la le waati wo waati, tooɲaa loŋ, moo ɲanta saloo ke la, i maŋ ɲaŋ ɲina, bari Ala maŋ tara wo la jaŋ kaatu, niŋ i ɲinata le. Tooɲaa, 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 niŋ i ɲinata le, Ala ye n fata. Niŋ i ɲinata le. Ŋa a fo ko i be siiriŋ, sali waatoo siita, i ɲinata. Ala ye n fata. Niŋ hakiloo ye a maa doroŋ wuli i ye taa i ye sali. Kiilaa sallallahu alayhi wa alihi, a ɲiŋ ne fo ko, n mantoolu, Ala ye n fata i ye kuu la le, i ye i forcé miŋ na aniŋ niŋ i ɲinata miŋ na. I ye i forcé miŋ na aniŋ niŋ i ɲinata miŋ na. Woto niŋ Ala ko inna salata, a ko ɲaadii, fawaylun lil musallina alladhina hum an salatihim sahun, a be muŋ ɲina siifaalu la jaŋ? Saloo ka moo fatandi miŋ na, i la saloo i be a kaŋ a maŋ i fatandi la, woto ite ɲinata saloo la le. A ka munnu ko saloo, a maŋ ke ntolu ye a feŋ ti fo bala jaati mambaŋo, gymnastique loŋ. I maŋ a je ɲiŋ ka taa feŋolu taa, i ka i buloolu cike ka a ke teŋ, i ka i bala jaatoolu bambandi, salilaalu fanaŋ be wo siifaalu la. Bari itolu ka a ke jaameŋolu le kono, i tembe, i be jimi la, i be wolu la, bari i buka saloo faŋo ke ko Ala lafita a la ɲaamiŋ, ɲiŋ kamma a buka i fatandi noo kuu jawu la. A ka i fatandi, a ka i yaamari le faŋo kuu jawu ke la aniŋ nakari kuu ke la. I la salibaliyaa wo ye ke masiiboo ti. I la salibaliyaa, moolu ɲaa koteŋ ɲiŋ moo jawoo a buka soŋ sali la. Bari i ye suuɲaaroolu minnu ke, tapalee kuwolu minnu ke, wo mu kuu ɲiimaalu ti, i si a fo i ko, niŋ kaari maŋ i tiɲaa, jamaalu be i tiɲaa. Niŋ i faŋo baadiŋo maŋ i tiɲaa, a be ko ntolu ɲanta ka tiɲaa le, Gambiyankoo ɲanta le ka tiɲaa. Safaa la ɲiŋ dookuwo de, a be koleyaariŋ baake, a be koleyaariŋ baa, baa, baake m bulu le. Imam, bari dookuwo le be atolu fanaŋ bulu. Surtout ite faŋo dookuu baa le be i bulu, Imam. I ko, niŋ i taata karaŋo la, i naata i ye loŋo ke. Moolu kunindi, moolu karandi, i ye a fo i ye. I maŋ a muta. Anduŋ ŋa a loŋ ne ite buwo kaŋ ne suuta niŋ tiliŋ. So niŋ kumboo ɲaama, Imam, niŋ i naata fannaa doo jiibee, fannaa miŋ ka a fo ko, ntolu bee mu kiliŋolu ti. Fannaa miŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko lookuŋ dambilaa ŋa kacaa jeenoo la karoo la. Imam, hani tiiɲaaroo, ɲiŋ ɲoo tiiɲaŋ kiliŋo. I ka moolu muta le i ye i sindi i ye i ke palaasoo to. Ok, palaasoo la hakoo, i buka a dii a la. Puru kaari kana tambi nte ɲaato, a be jari la i ye kuu wo kuu la le, fo i be a tiɲaa la i daa la baŋ, fo i be a tiɲaa la niŋ kalaa la baŋ, fo i be a tiɲaa la niŋ mina la. Imam, wo fannaa fanaŋ, ŋa wo jiibee ne ɲoo fee de. Hani saayiŋ, n ka n na moolu la kuwo le fo teŋ de, n na salilaalu, n na jaamentiyolu, minnu ye a loŋ ko doolu faŋo mu adhan katolu le, sali kumandilaalu, walla mosque committee moolu le mu i ti. Imam, a siyaata. Bari kiitiyo be daameŋ to, wo loŋ sondomoo kono ti, wo maŋ tara seneyaariŋ ɲoo ye, n be deteriŋ doroŋ, Imam, m maŋ a loŋ muŋ ne ɲiŋ detoo saabu. I ye kalaa too fo i la diyaamoo kono, a munta ko the same scenario miniŋ bi naa ke kaŋ jee le fanaŋ. Ɲiŋ kalaa tiyolu, Ala ye a loŋ i maŋ kuu noo. Feŋ i maŋ a noo. Bari i ye a farileyandi le ko i ye kuu le noo. I si i tiɲaa niŋ kalaa la. Moo be moo tiɲaa niŋ kalaa la ɲaadii le? Fo niŋ i taata code safeeroo kaŋ, safeeri baalu ka a yitandi, i ye wo karaŋ, i ye a jiibee, i ye wo safeeroo miŋ ye a ke, i ye seki jaŋ. Bari m be miŋ na, kalaa tiyolu le ye ɲiŋ dundi moolu kuŋ kono ko itolu ye kuu noo le. I ye wo le dundi moolu kuŋ kono ko i ye kuu noo le. Bari moolu fanaŋ laata i la, Imam. M be wo le la, moo te a fo la Gambia bee mu moo kiribariŋo ti, bari sutiyaata i bee ye ke moo kiribariŋo ti. Gambia kara kiliŋo bee le kiribata. Ite ye i miira, i ye taa moo la kalaa, wo si moo doo tiɲaa noo ɲaadii le? A be miŋ ne ke la, a naa tiɲaa. Fo i be faŋ ko, wireless kalaa le be a bulu baŋ, niŋ a ka doo wakati ali firiti ti taa futa mari la tiɲaa jee baŋ. Kaatu niŋ miŋ ko, Kalaatiyo ka Ala le daani ko Ala maŋ ke moo la joŋ ti. Ala maŋ ke moo la joŋ ti, aduŋ Ala maŋ ke robot ti. Kalaatiyo ti Ala maŋ mandila noo a noo to. Wo is impossible. A te ke la noo fewu. Ala la Alayaa be ɲaameŋ ko, muŋ na ali saŋo niŋ bankoo jiibee baŋ. Qayyumu samawati wal ard. Mansoo miŋ ye saŋolu niŋ bankoo londi, duniyaa be a fenkeriŋ, moo be sii la, moo kalaatiyo be sii la Gambia ɲaadii, a ye wo mansoo use ko a lafita a use la ɲaameŋ. N be kulloo kiliŋ fo le, moo te hayi la a maarii too fo la, baawo n be daamiŋ to a semboo warata le. Bari i ko nte moo le mu miŋ faŋo niŋ a faŋo jaatoolu be diyaamoo la, a be a fo la. Moo keebaa doo le lafita ka dindiŋo futuu. A ko a ye ko ite mu keebaa le ti. Niŋ i ye ɲiŋ dindiŋo futuu, ite, a te mee la i be faa la, niŋ i faata ɲiŋ dindiŋo moo te a ye naa futuu la. Bari ite mu ɲiŋ makaama tii baŋ ne ti. A ko a ye duŋ be a futuu la, a ko a ye ite futuu la. I ye kuwo je. Wo sonkolu naata, a ko a ye moo buka nte soosoo, a ko a ye nte be i soosoo la, ite ye n futuu la. Wo kendiŋo bota, a taata saatee doo to. Miŋ ko a te a futuu, a taata saatee doo to. Ɲiŋ keebaa ɲiŋ naata miŋ ne ke, a ye bo kunoo le dii a la taaliboo la, a ko a ye ko taa kaari noo kaŋ. I ye a je, niŋ i ye a je daa wo daa doo, i ye a kata, i ye a ke jiyo kono, a miŋ a ye faa. I ye kuwolu je. Woto ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a ka kalaa le dookundi, kalaa maŋ kuu ke de, a la taaliboo le kii, wo le mu a la kalaa ti. A bulata ɲiŋ noo kaŋ puru ka taa ka kunoo dii a la. Aniŋ ɲiŋ benta waatoo miŋ na puru ka kunoo dii wo la, wo fanaŋ ye a je miŋ na, a welcome kuu, ka a buuɲaa kuu, ka a samba fo a la suwo kono. A ye buuɲaa muumee bee ke a ye. Kabiriŋ ɲiŋ miŋ niŋ booroo naata puru ka a dii kendiŋo ɲiŋ na, a ko kendiŋo ɲiŋ ye ko, i ye n benduŋ ɲaamiŋ, i ye n buuɲaa ɲaamiŋ, i naata n kii le, bari n te haaɲi la. A ko i ye i kii miŋ na, a ko a ye ko, n karamoo le ye ɲiŋ dii n na, ko n ŋa naa, niŋ n ye i ɲiniŋ, niŋ n ye i je i be domoroo ke la daa, walla i be miŋ na daamiŋ, n ŋa a ke i ye doroŋ i ye faa. Yoo, a ko a ye wo beteyaata, a dii n na, a dii ɲiŋ na, ɲiŋ ye a buuɲaa a bula. Kendiŋo ɲiŋ naata muruŋ a ye wo taa tuŋ ko a murunta wo keebaa ye, a ko a ye ko, a dii moo koteŋ na wo ye naa. A dii moo koteŋ na wo ye naa. Bari niŋ musoo, ite ɲiŋ musoo futuu. Niŋ miŋ be siiriŋ i ye ɲiŋ kuwo jiibee, niŋ i ye a tara sarati, ɲiŋ miŋ balanta a faata le. Bituŋ a banta. Baa ko n ye ɲiŋ faa, a ko a ye ko n be i faa la, nte moo buka nte soosoo. A daa soosoo kuu maŋ ke jee. Bari miŋ be ntolu kuŋ kono, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ, ɲiŋ be fara la le, bari n ko muŋ na Gambiyankoolu fanaŋ di jiibee baŋ. Duniyaa bee tuu, duniyaa bee tuu de. Duniyaa bee le, n be duniyaa bee la de. Mooroolu, 90% of mooroolu be n na wo area dammaa le. Gambia le mu, Senegal, Guinée Bissau taa wo maŋ wara baake, wo ɲaama wo teeti. Gambia le mu, Senegal, a tondi Mali domandiŋ, bari Mali fanaŋ niŋ i ye a moyi wo to jamaa baa, wo fanaŋ bi jee le, bari niŋ i ye a moyi jamaa wo mu jalambatulaa kuwolu le be wo to, korite kuwolu le be wo to. Ɲiŋ duniyaa bee kono tuu, korosiroo ke baŋ, duniyaa jamaa baŋ, duniyaa muntoo le maŋ develop. Wo le mu n na wo area. N na wo area le fanaŋ maŋ develop noo. A moolu maŋ kuniŋ, kodi te i bulu, i be fuwaariyaariŋ, i be bataariŋ, bari hani bii niŋ i naata ɲiŋ dinkiraa to, itolu le mu top, itolu le be santo, niŋ i naata ɲiŋ korite kuwolu la, aniŋ ɲiŋ dabari kuwolu. I ka ɲiŋ fo ko wo tumoo, i ka ɲiŋ fo ko wo tumoo, m maŋ a loŋ sanji 100 ye kooma la. Hani Sweden jaŋ faŋ i ko buwaalu bi jaŋ ne sanji 100 ye kooma la. I ka a fo ɲaamiŋ. Niŋ miŋ taa discovery ka taa a muta le i ye a jani. Wo le n fanaŋ ka a fo ko, ɲinnu minnu ka ɲiŋ kuwo ke, niŋ ali i muta, ali i jani, Swedisoo le miŋ ke, niŋ ali wo ke, i be baŋ na le. Ali i jani. Billahi niŋ i ye moori kiliŋ jani, kalaatii kiliŋ jani, i bee be bori la le, i be bee le bula la i taa. Bari niŋ i ye i bula ɲiŋ ne ɲaama, i be n na duniyaa i be a bee le tiɲaa kaŋ, i ye Gambia wo faŋo jaatoo taa, i ye a ke kulloo dulaa le. Kaari niŋ i ye a je a be siiriŋ ɲiŋ makaamoo to, kaari le ye a sindi jee. I ye a sindi jee ɲaadii le? Moo le ye karite fayi moo miŋ ye a sindi jee. I ka a fo ite la duwaa, i la duwaa ye a sindi jee ɲaadii le? Miŋ na i maŋ duwaa, moo maŋ kana karite fayi, taa i sii jee ŋa naa jiibee. Mustapha, ɲiŋ kalaatiyolu, wolu le mu problème baa ti. Anduŋ niŋ n maŋ ɲiŋ kalaatiyolu maŋ daŋ ke la, i si a loŋ ko wo to problème to baŋ, bari n si ɲiŋ fo i ye. I be ɲiŋ fanaŋ ke kaŋ ne. I be a ke kaŋ ne, puru itolu la makaamoo ye wo mara. Wo le ye a tinna i fanaŋ si moo wo moo kelendi noo le miŋ ye a loŋ ko a ka a ke i la makaamoo le tiɲaa. Mennu be Alkuraana fasaroo la n na suwo kono jee, Alkuraana fasaroo. N be a kaŋ siita aaya doo la ŋa a fo n ko i ye ko ɲiŋ, Niŋ i lafita kee niŋ musoo ka, i ka wa alqaytu alayka mahabbatan minni, kanoo, niŋ i lafita kanoo duŋ ne niŋ feŋo to, n ko i ko ntolu ka ɲiŋ aayoolu le dookundi niŋ tumoo miŋ na m be, kee niŋ musoo lafita ɲoo kanundi la. Bari kuu wo kuu la, moo kiliŋ bi jee a ko n ye ko ite, niŋ i ye a tara ite, niŋ i bi jaŋ ntolu be ite faa la, ntolu la kulloo ite ka wo le fo Alkuraana fasari dulaa to, kenebaa to teŋ. M be miŋ na, moolu ɲanta le i ye kuniŋ, i ye bo kunimbaliyaa kono. Anduŋ maadaama kalaa tiyolu le be siiriŋ, wolu lafita i la kalaalu ye tara looriŋ, woto kuniŋo ti naa la namaa faŋo la de, faŋo wakiili le ɲe i la kalaalu le kati ŋa ɲaa kaasi i la. Niŋ i naata diinoo la karoo la ŋa na dankeneyaa loo Ala kaŋ. I ye a loŋ Mustapha a ka koleyaa le, bari Christianolu kuu kiliŋ ye i la kuwo diyaa n ye, itolu la karoo la. I ko niŋ i mu Christian ti, niŋ i dunta Jesus la sansaŋ kono, Seetaana bi ke i maa. I buka sila Seetaana la. I buka taa mooriyaa, i daa te feŋ ke kuu, niŋ i be itolu, i ka a fo miŋ ye ko Jesus, Ala, niŋ i dunta wo la sansaŋ kono doroŋ, i kiisata. Miŋ na misilimoolu fanaŋ te ke la noo ɲiŋ ɲaama. Niŋ m be Ala la sansaŋ kono n kiisata le, Ala ka ɲiŋ ne fo kiilaa faŋo ye ko, wallahu ya'simuka minan nas, Ala le be i kiisandi la moolu la. Ntolu duŋ fo m maŋ laa ismatallahi, Ala la kiisandiroo la baŋ, niŋ i ye a tara n denta Ala la juloo la. Ala ko, wa'tasimu bihablillah. Ali i deŋ Ala la juloo la. Wala tafarraqu, ali kana janjaŋ. Moo miŋ bee be dendiŋ Ala la juloo, niŋ i ye a tara i ye a muta soobeeyaa ɲaama, i niŋ Ala teema, moo be Ala la juloo muta, Seetaanoo ye i bondi noo jee baŋ. Bari hani, ŋa Ala la juloo le fili jee, n naata Seetaanoo nooma. Woto m be tara la bataariŋ ɲiŋ ɲaama, kaatu Seetaanoo fanaŋ te yamfa la n ye de, fo a ye n halaki le doroŋ. Alkuraanoo lamoyi baake, a ka a fo ko, wa innahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Keelu, moolu kono, i niŋ i la ɲiŋ buuɲaa baa, i niŋ i la ɲiŋ karaama baa. A ko wo adamadiŋ keelu, wolu le ka taa tankoo ɲiniŋ jiina keelu bala. Ka a fo jiina keelu dukala, ali n kiisandi. Adamadiŋo semboo warabaata jiinoo ti le. Bari ite ka taa i niŋ i la wo adamadiŋyaa buuɲaa, i ka taa ɲoyi jiinoo ye. I ka jiinoo muta ko wo le mu i maarii ti. Ala ko fazaduhum rahaqa, wo le ye jiinoo lafaa kanto koleyaa la, aniŋ ka i faŋo londi moolu ye ko itolu le mu Ala ti. Feŋ wo feŋ maŋ a saabu fo ntolu adamadiŋolu faŋo. Woto n na kalaatiyolu le mu tiiɲaarilaalu ti, anduŋ i la tiiɲaaroo a te baŋ na fo niŋ ŋa m foɲoŋ kati, n ka kati i la kumfaalu to. N ka kati i la kumfaalu to. Aduŋ i be a fo la silaŋ m be miŋ ne ke, silaŋ i be miŋ ne ke la. Ala muta. I be miŋ ne ke la, Ala muta, Ala. A muta. Ye, bari Imam, niŋ i ye a fo Ala muta, moo doolu si a fo i ye ko, Ala ye moolu daa le, i maŋ kaaɲaŋ. Doolu la diyaamoo. Yoo, Ala ye moolu sutiyaata ɲoo la Ala ti le. Moolu sutiyaata ɲoo la Ala la ɲoo ti le. So doolu si a fo i ye ko, haa, fo n si tambi niŋ kaari la, a ye naa tambi niŋ dulaa la, a ye naa futa Ala. So doolu bi jee, i ka wo ke moolu la excuse ti, kuwo laaɲaa niŋ a tambiɲaa niŋ a keɲaa, i ka moolu filindi a kono. Imam, n lafita ŋa jankoyindi domandiŋ. N sonta jee la faŋ, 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 i ye kuu saba fo jaŋ. Moolu maŋ kaŋ, moolu sutiyaata ɲoo ti Ala la le, moolu fo i ye doo taa, i ye i futandi Ala la. I ka Arabu kaŋ kiliŋ use wo labaŋo ti, i ka a fo ko wasiila. I be ka wo moyi baŋ? N ka a moyi le, haa, wasiila. Ala mu n na wasiila. Ee Mustafa, ee Mustafa, ntolu, ee Ala. Maanaam fo Jesus si naa m maakoyi de. Niŋ ɲiŋ kuwolu kiliŋ kiliŋ taa, foloo foloo moolu la kambaliyaa. Moolu maŋ kaŋ. I si a fo i ye ko niŋ i ko moolu ka Isa le, i ka moo doolu fenke le. I ye a loŋ Mustafa, moolu la kaŋo niŋ i ye a moyi m be diyaamu la ko adamadiŋolu kaŋ ne. M be miŋ na, frame le be laariŋ, wo frame kono, adamadiŋo be wo frame miŋ kono, moo bee le kaŋ wo frame kono. Kuŋo be i la, ɲaa fula be i la, tulu fula be i la, daatulu fula be i la, bulu fula be i la, siŋ fula be i la, i ka a fo le adamadiŋyaa. Niŋ i ye a tara i ye adamadiŋo je kuŋ fula be a la, i ye adamadiŋo je bulu naani be a la, i ye adamadiŋo je siŋ naani be a la, wo adamadiŋo le feseyaata moolu minnu ye kiliŋ kiliŋolu niŋ fula fula soto. Silaŋ niŋ n ko moolu maŋ kaŋ, niŋ n naata i la tembeɲooyaa la ɲiŋ dinkiraa to, m be miŋ na mooyaa, i ɲaa ka miŋ je ko adamadiŋo, i bee le kaŋ. I bee le value kiliŋo be i bee la tu. Faranfansa maŋ tara i teema. I lamoyi baŋ. I ye a miira niŋ n ŋa ɲiŋ fo i ye n ko i ye ko n niŋ Muhammad faŋ kaŋ ne, i be soŋ na wo la le? Mooyaa la karoo la. Mooyaa la karoo, haa. Haa. Very. Billahi wal kitab. Niŋ i ye ɲiŋ fo doolu ye, i be a fo la inna, ite kaafiriyaa, ite bi taa jahannama. Ite bi taa jahannama. La ilaha illallah. I ka a fo nte niŋ Muhammadu kandi mooyaa la karoo. Billahi wal kitab, i niŋ a kandi mooyaa la karoo. Ala la Alkur'aanoo ka a le ko, qul, Muhammad, a fo moolu ye ko, innama ana, nte Muhammad de, basharun, n mu moo le ti, mislukum, ko ali be ɲaameŋ. Nte mu ali ɲoŋ moo le ti. N be miŋ na mooyaa la frame kono, moo bee le kaŋ wo mooyaa kono. Niŋ miŋ ye feŋ soto, miŋ dooyaata moolu taa ti, frame ɲiŋ kono, i ka a fo ko a naasita le. A wuluuta le a niŋ bulu kiliŋ, woto wo wuluuta le a naasiriŋo. A wuluuta le a niŋ ɲaa kiliŋ, a wuluuta le a naasiriŋo. Bari adamadiŋyaa kono bee le kaŋ wo to. Wo le na Ala ko kiilaa a fo i ye ko innama ana, nte Muhammad de, basharun, n mu moo le ti, mislukum, ko alitolu be ɲaameŋ, annama ilahukum ilahun wahid. Ali a loŋ ko Ala kiliŋ ne be n bee bulu. Woto Ala koteŋ ti jee. Wo Ala puru i naa ke jee ɲaatonkoo ti, wo le mu i ka miŋ fo i ye kasutiyaa. Maa maŋ kaŋ kasutiyaa Ala la, tooɲaa le mu. Wo Ala niŋ i sonta ka a bi jee la, i kuu le le kaŋ. Minnu sonta i be wo kuwo ke kaŋ, wolu le sutiyaata a la. Minnu balanta a la, wolu maŋ sutiyaa a la. Bari ite miŋ sutiyaata Ala la, fo i be Ala daani la puru a ye kooroo ke baŋ? Aduŋ niŋ i ye a tara i ye Ala loŋ ne. Ite ko i sutiyaata Ala la le, fo i be a daani la puru a ye kooroo ke le baŋ? Wo le mu fo Ala, a faŋo be a la luwaa tiɲaa la le baŋ? A be ko i be a fo la Ala ye ko, Ala ye miŋ fo, moolu ka i kanta, ka i tankandi, Ala duka le nte la kuwo kamma moolu tiɲaa. Fo Ala be soŋ na wo la le baŋ? Hani. A te soŋ na wo la. Anduŋ niŋ a sonta wo la, wo dinkiraa to, Ala i la wo kumoo niŋ a ye a muta doroŋ, ite le mu a maarii ti. Ite le mu Ala maarii ti. Niŋ i ye a tara a sonta i la wo kumoo la, wo dinkiraa to, ate maŋ ke i maarii ti. Ite le ye a yaamari. I ye a loŋ, niŋ i ye diyaamoo jiibee logique faŋo la karoo la, n na moolu fo i ye kuwolu muumee bee karandi, i kana tara kara kiliŋ dammaa la de. I ye a loŋ, m maŋ a loŋ, niŋ moo ye i ɲininkaa, Mustapha, ko i ye miŋ ne mu yaamaroo ti, i ka miŋ ne fahaamu jee, yaamaroo. I ka miŋ ne fahaamu jee. Komi a bi naa la kuma fo i ye, haa, a fo komi, haa. Haa, ka i yaamari, wo loŋ ka naa ka kuma fo i ye miŋ ye a loŋ ko a be, komi ka i tilendi siloo la, walla kuu fo i ye miŋ ye a loŋ ko wo le beteyaata. A be ko a ka order le dii i la, kodi? Haa, haa. Niŋ a muta wo to, a be ko a ke yaamaroo niŋ ko, niŋ n be a fo la ali la Angale, ke be a fo la ko ka order le dii. A ye order pass i kaŋ ko a ke teŋ. I ka a fo yaamaroo. Niŋ i ye jaŋ jiibee, logique la karoo jiibee jaŋ. Yaamaroo siifaa saba loŋ. Siifaa saba. Yaamari foloo, yaamaroo miŋ bota santo ka naa duuma, wo mu compulsory le ti. I ye a je le. Yaamaroo miŋ bota duuma ka taa duuma, wo mu ɲooyaayaa le ti. M be bee fasari kuu la le. Yaamaroo miŋ bota duuma ka taa santo, wo mu daaniroo le ti. M maŋ a loŋ fo i ye n je le baŋ. Yaamaroo miŋ bota santo ka naa duuma, wo mu diyaakuyaa le ti, a ɲanta ka ke le. Yaamaroo miŋ bota duuma ka taa duuma, wo mu ɲooyaayaa le ti. Yaamaroo miŋ bota duuma ka taa santo, wo mu daaniroo le ti. A jiibee, misaali n fee, niŋ i niŋ i diŋo be siiriŋ, i ko Lamina, ko i naŋ, i ko taa jiyo dii n na. Yaamaroo bota a ye santo le ka naa ate kaŋ, diyaakuyaa baa, a ɲanta a ke la le. Niŋ a be siiriŋ, misaali n fee, a be tuluŋo la, i ko a ye Lamin taa jiyo dii n na. A be deeriŋ, a be tuluŋo la, Lamin taa jiyo dii n na. Fula saba do i ka a toŋo le maa paw. Fo i maŋ a fo i ye ɲiŋ ke baŋ? Yaamaroo bota a ye santo le ka naa duuma, diyaakuyaa le mu. Niŋ Ala ye yaamaroo bota Ala ye a ka naa i kaŋ, diyaakuyaa le mu. Niŋ i maŋ soŋ, i ye miŋ ke Lamina, Ala fanaŋ be wo le ke la i la. M maŋ a loŋ fo i ye n je le baŋ. Baake. Niŋ i ye a tara yaamaroo bota i bulu aniŋ i la friend, i niŋ miŋ be kaŋ, ali bee be level kiliŋo to. I ka a fo le duuma niŋ duuma, m bee le kaŋ. I ka a ko boy n so jiyo la, ko ah, boy nte bataariŋ ne, wante wono, i be miŋ ne ke la jee? Hani feŋ. I ka a fo le ɲooyaayaa. I ka a fo le yaamaroo miŋ bota i ɲoŋo niŋ i ɲoŋo teema, ali bee kaŋ, ali bee be level kiliŋ, i ka a fo le ɲooyaayaa. Bari yaamari kiliŋo loŋ. Biriŋ a bota santo diyaakuyaa, biriŋ a tembeta i fee doo a keta ɲooyaayaa. Silaŋ, yaamaroo niŋ a bota duuma ka taa santo, i ka a fo i ye ko duwaa. I be Ala yaamari la noo le baŋ? Hani. Fo i be Ala yaamari la noo le baŋ? Hani, i be a daani la. Very good. Yaamaroo niŋ a bota duuma ka taa santo, wo mu daaniroo le ti. Aduŋ muŋ ne na i ka a daani, kaatu i ye a loŋ ko i te a forcer noo puru a naa kuu ke. Kalaa tiyolu niŋ tasabayi tiyolu. Niŋ i ye kumoo fo Ala ye, forseeroo loŋ baa fo daaniroo loŋ? Daaniroo loŋ. Very good. Niŋ daaniroo loŋ, silaŋ ate le be santo. I ye a daani miŋ na, a beteyaata le baa fo a maŋ beteyaa? Ate Ala le ye wo loŋ. Niŋ a maŋ beteyaa, a te i danku la. Kaatu silaŋ a be ate le bulu. Wo le na kiilaa ɲiimaa ka a fo ali ye ko ali si i feŋ dankaroo la. I ko a ye muŋ ne ye a tinna? A ko i ye niŋ i ye moo danka, dankoo ka bo i bulu le, a ye taa firi, niŋ a ko a bi taa la santo, saŋo daa si soroŋ. A si naa muruŋ bankoo kaŋ, bankoo fanaŋ daa si soroŋ. A si naa muruŋ Ala kaŋ. Ala si dankaroo ɲiŋ jiibee, ɲiŋ dankaroo duŋ miŋ keta, i ye a wuli miŋ kamma, a ɲanta danka la le baa fo a maŋ ɲaŋ danka la? Niŋ a maŋ ɲaŋ danka la, ite miŋ ye dankaroo ke, Ala ka naa a busi ite faŋo le kaŋ. A munta ko, niŋ i ye ɲiŋ kuu saboo taa, hadamadiŋolu ye kuwolu taa, i ye kuŋolu taamandi. Yaamaroo, duumankoo ka taa santonkoo kaŋ, wo mu daaniroo le ti. Sembe te duumankoo bulu, semboo be santonkoo le kaŋ. Feere te a bulu, a si santonkoo forcé noo miŋ na. Niŋ i diŋo lafita feŋ na i bulu, a ye naa a ko i ye baaba, i ko naam, a ko i ye baaba, n lafita minti la. Aduŋ a ye a fo kuu ye, a ye naa a ye a faŋ nakindi bala, a ye feŋ ke tenteŋ, baaba, n lafita minti la. I ko minti, i ka i buloo bula jiboo le kono direct, i ye taa i ye a dii, because a ye a fo kuwo le. Bari niŋ i ye a tara a be siiriŋ, i be siyaa naa, baaba ko, n ko taa minti saŋ n ye baŋ, i be miŋ ne ke la? A fo i ye a miira i ɲaa maŋ maa. I ye a miira i ka sari nte le kaŋ de. Santonkoo buka yaamari, i ka a daani le. Niŋ moolu ye ɲiŋ loŋ, ɲiŋ kuu saboo ye ɲiŋ loŋ kiliroo to, wallahi al-azim, i be a loŋ na ko duumankoo te Ala yaamari la noo kuu la, a ka a daani le. Woto niŋ wo lemu, laa ko Ala miŋ be santo, a nene te ite Mustapha busa la, nte la daaniroo kaŋ ate Ala, niŋ i ye a tara sarati, a maŋ ɲaŋ i busa la. Nte la kuwo te a tinna a ye i busa la. Kaatu muŋ ne ye a tinna a ɲanta i busa la? Wo le ye a tinna Mustapha, n na Gambia m be dinkiraa jawu le, m be dinkiraa jawu le baluwo kono. Niŋ i naata diinoo la karoo la kaŋ, diinoo be n tintiŋ doroŋ, ntolu be n tintiŋ doroŋ, ka ɲoo hayi naŋ ne, bari m maŋ tara ɲoo bulu faŋ fewu. Yoo, a doonikoolu be m bulu la, kumakaŋolu be m bulu, ŋa m booraalu bula, ŋa tasabeolu muta, musoolu ye ɲaalu muura, ŋa feŋkoolu ke, a kono bee niŋ fitinoo, niŋ ɲoo tooroo, niŋ ɲoo jalakoo, ɲoo tiɲaa, wo dammaa le be faariŋ kono. Aduŋ diinoo buka soŋ wo la. Diinoo ka soŋ miŋ na, kunu ibadallahi ikhwana. Ali bee ye ke Ala la joŋolu ti, ali ye ke baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. Diinoo lafita wo le la. Wo le na Ala la buŋo, niŋ i dunta jee Mustapha, niŋ i dunta buŋ jaameŋo kono, moo be ka i ɲininkaa fo i bota Gunjoo le ba, fo i bota Sabiji le ba. Sali waatoo le siita. Jee mu Ala la buŋo le ti, moolu ye ke wo ɲaama baluwo kono. Ŋa baluwo taa ko m bee le be dendiŋ a la, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ. Bari niŋ wo le nte, tiɲaaroo bi naa la le de. Kalaatiyolu be siiriŋ jaŋ na, wolu be ali na kodoolu tapa la, i te domo la, i be kuu maneelu ke la n na. So, Kamolu, ɲiŋ ne mu n na kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaariŋ n bulu, m maŋ a loŋ. Allahu akbar. A kummaata baake, Imam, i ye kumakaŋo miŋ fo jaŋ. Kaatu niŋ i ye a jiibee, n lafita ŋa fannaa doo fanaŋ jiibee jaŋ. Imam, i ka miŋ fo ka sapu. A taata le faŋo, ŋa a miira aayoo bi jee le, doo maŋ jamfa, bari innal insana khalaqal, i ka miŋ fo ko hadamadiŋo ka feeti, fo ka taa, fo ka sapu ɲoo ye. Imam, niŋ i naata wo fannaa, ŋa wo fannaa jiibee ɲoo keloo la karoo la. Imam, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ fo moo doolu ka taa le, i ka sapu, i ka a miira itolu le ka a ke. Anduŋ i ye logic kiliŋ fo jaŋ, a kummaata baake, wo m maŋ a loŋ m be a mine attach la mine bala, puru ŋa explain to moo doolu la level o to puru i ye a understand. Because moo jamaa le ye text ke jaŋ, Mutar Wol ko, a ko, "You have such wisdom, may Allah Azza wa Jal bless you with long life." Text wolu be safee kaŋ ne, bari komi wo fannaa la, niŋ ŋa wo jiibee, Imam, puru moolu te i taata fo i ka sapu ɲoo ye. Moolu ka taa fo i ka feeti, a maŋ a loŋ nte loŋ jamaa ti. M batu niŋ n naa talaata. M batu ŋa, koma, Imam, hadamadiŋo ka feeti, Imam. Imam, m maŋ a loŋ wo kiitiyo be laariŋ ɲaadii. M be wo le la, ali ye a loŋ Mustapha. A je, ɲiŋ miŋ ka loo ka a fo i ye ko, ɲiŋ maŋ a loŋ nte mu jamaa le ti. A maŋ i loŋ. A maŋ a loŋ nte mu jamaa le ti. Bari miŋ ne ɲanta a soto la. Miŋ ɲanta a soto la, a loŋ doroŋ jaŋ. Ɲiŋ fenke saboo jiibee, steak saboo jiibee de. Miŋ ɲanta ɲiŋ moo miŋ i naa i soŋo ko, miŋ ɲanta a soto la. Jamaa le be a laa la a kaŋ, ɲiŋ maŋ nte loŋ. A be i loŋ na ɲaadii le? I be Ala daani la ba? Niŋ i ye a tara i te Ala yaamari la noo, i be a daani la le. I te Ala yaamari la noo, i be Ala daani la le. Silaŋ Ala duŋ fo ate, a mu toolee le ti baa, ite la kuwo a ye wo ke baa, a tara a maŋ ɲaŋ kuu ke la ɲiŋ kaŋ. Ala te wo ke la muumee muumee ke fewu. Ala ye a loŋ ne a la joŋolu be ɲaamiŋ, wo le na kiilaa ɲiimaa ka kuma kiliŋ fo. A ko, kiilaa ɲiimaa be Ala daanoo, a be Ala yitandi la moo la, moo doo loota a kaŋ, a ko, Ala kiilaa ka ɲiŋ miŋ bee fo, niŋ wo le mu tooɲaa ti, Dukara ɲiŋ ye i daani ite Ala, sanjoo bere maa jindiŋ kamba. Sofeerilaa doolu ka a fo biriŋ wo ye ɲiŋ fo, Ibiliisa faŋo la basoo si kala ko ɲiŋ taa tiɲaata. Aniŋ boroo sawunde. Kiilaa be Ala fo la, ite ka loo i ka dee baŋ, kiilaa ye dee. Ala, Alikaaba faŋo bala Ala. Ɲiŋ Muhammad ka miŋ fo, niŋ wo le mu tooɲaa ti, sanjoo bere maa jindiŋ kaŋ, saayiŋ saayiŋ, wala yaŋ kaŋ katiba ke n na baŋ. Ala daa sila. Wo kabiriŋ wo keta Ibiliisa faŋo ko ite tiɲaata le, hiŋa, ate faŋo be ka kulu. So, niŋ i ye a tara misaali n fee, ɲiŋ miŋ ka a fo i ye ko i be n loŋ na le, i be n loŋ na le, a jita wo Ala le daani. A jita wo Ala le daani. Wo Ala duŋ niŋ a ye a daani fo duŋ Ala be a danku la le baa. A ye a tara Ala ko kiilaa ɲiimaa ye ko, a loŋ, a ko sa'ala sa'ilun bi adhabin alim, bi adhabin waqi'. Ɲininkarilaa ye ɲininkaroo ke yankankatoo le meŋ bi naa la, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la kaafiroolu ye. Bari a ko kiilaa ɲiimaa ye ko a loŋ ko nte Ala, n nene te ɲiŋ moolu yankankati la, a ye a tara ite Muhammadu be i kono. I ye a je? Nte ɲiŋ moolu yankankati la, a ye a tara ite Muhammadu be ɲiŋ moolu kono. I ye a je le, anduŋ nte yankankati la, a ye a tara fenkoolu fanaŋ be i kono, sitafurulayi foolaalu be i kono. Maadaama ite be i kono, nte yankankati la. Maadaama Ala too foolaalu be i kono, Ala kafarilaa ɲinnu, minnu ka Ala daani junube kafaroo, wo fanaŋ be i kono, nte yankankati la. Woto niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ, silaŋ ite la moo miŋ ka a fo i ye ko i bi naa loŋ na, i jita a loŋ ɲaadii le? Kaatu niŋ a ye Ala daani, niŋ kuu jawoo la, Ala te a danku la. A te a danku la muumee muumee ke, niŋ i ye a daani kuu jawoo la, a nene te i danku la wo la. Anduŋ ite taa nte wo moolu ti, bari Ala le taa mu wo moolu ti, woto miŋ diyaata Ala ye wo moolu la kuwo la, Ala be wo le ke la, bari ite te Ala yaamari la noo ko i ye a ke. Ɲiŋ miŋ ka a fo i bi naa loŋ na le, a loŋ ko, wo miŋ ye kunoo dii wo kendiŋo la, wo siifaa, a jita wo le ke de. A jita wo siifaa le ke. A ye taa, a ye kunoo taa, a ye a dii moo la, a ko a ye ko taa i taa a dii ɲiŋ na, a ye faa, i si a fo, a ye ɲiŋ faa, a ye jandi. I si a fo i ye ko moo bi jaŋ, moo buka wo soosoo, niŋ i ye a soosoo i ka faa le. Society miŋ ka baluu wo baluu siifaa ɲaama, Mustapha, wolu mu, Araboo ka meŋ ko kharabu, wo le mu dulaa teyiriŋo le mu wo dulaa ti, wo baluu te wo to, baluu te jee faŋ fewu miŋ ye a loŋ ko baluu betoo loŋ. I ye a je? Kiilaa be looriŋ tumoo miŋ na i ye ɲiŋ fo a ye, ko Alkuraanoo ka a fo ɲaamiŋ, sa'ala sa'ilun bi adhabin waqi'. Ɲininkarilaa ye ɲininkaroo ke yankankatoo le miŋ ɲanta ke la lil kafirina laysa lahu dafi'. Miŋ ɲanta ke la kaafiroolu ye anduŋ moo te a murundi la noo min Allahi, a be bo la Ala le yaa. Bari a maŋ kuu ke kiilaa la, wo moo la, wo dinkiraa to, anduŋ a ko kiilaa la ko n te a ke la faŋo, maadaama ite Muhammad be i kono. Anduŋ n te i la mantoo yankankati la, maadaama sitafurulayi foolaalu be i kono. Bari ɲiŋ ka taa loo ka a fo i bi naa nte loŋ na, a be i loŋ na ɲaadii? Wallahi, niŋ i ye a tara a ye wo fo daamiŋ to doo, i ye a muta wo loo to, i ye a samba police, niŋ kuu keta ɲiŋ na, n bi naa i kamma la, hani kuŋ konkoŋo te ke la wo maarii. Hani kuŋ konkoŋo te ke la. A be taa tapalee kuwo le ke la. A ye naa feere ke miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ faa la walla a be a toora la. Bari ntolu faŋo le ŋa plateformoo dii i la. Kalaatiyolu, ntolu le faŋo wo plateformoo dii i la. Puru itolu si tara looriŋ wo to, waati wo waati butuŋ ntolu be tara la i noo kaŋ. Moo doolu si tara hani i be ɲiŋ programme faŋo lameŋ na, i be a fo la i ye ko, ali kana teme ɲiŋ fee, miŋ be a daa, walla wo te wo niŋ ntolu, miŋ ne be moo daa kono. Kuwo be dankeneyaa la karoo la, adamadiŋo, Araboo la kuma kiliŋ bi jee, i ka a fo. I ko, اللي يخاف من العفريت يطلع له. Ila wo maŋ ke classical Arabic. الذي يخاف من الجن، يعني يطلع له، يعني يخرج له. Niŋ moo miŋ ka sila jiinoo la, wo le ka jiinoo je. Aduŋ laata ko mu kuma tooɲaariŋ baa le. Niŋ i ka sila jiinoo la, i be jiinoo je la le. Bari moo miŋ buka sila jiinoo la fewu, a be jiinoo je la noo le ba? A te a je la wo. I te a je la fewu. Kaatu i niŋ moo wo moo benta, hani i niŋ feŋ wo feŋ benta, hani niŋ jiinoo lemu, ite maŋ laa jiina kuwo la. I niŋ miŋ benta, i buka jiina je koteke. Ntolu duŋ ye miŋ ke, ye n silandi ɲiŋ kalaa kuwolu la le, ye n silandi ɲiŋ dabari kuwolu la le, ye n silandi, so n naata laa a la, wo ye a tinna bituŋ m bee be baluuriŋ wo dabaroo le kono. M bee be baluuriŋ wo dabaroo le kono. I ka miniminiŋ ke dulaa to, nene ŋa a mira ŋa a fo, n na radio station o biriŋ m be a loo la Gunjur. I ka taa Siisee faa ka kaŋo tee ka a landi fenkoo ɲiŋ to. Wo dindiŋolu miŋ be jee, niŋ wolu ye a je, wolu buka hani kata jee faŋ, ka bo n ko, ali dinkoo siŋ, ali ye a saaree, wo mu maɲoo ɲiimaa le ti, jambandiŋ ɲiimaa le ti puru dulaa ɲiŋ fenkoo a tondi, niŋ ŋa pataatoolu fii jee, aniŋ fenkoolu, i si ke nafaa ti moolu ye. Moolu ka tere noo kaŋ ne keeɲaa bee ɲaama, keeɲaa bee ɲaama. Aduŋ, i ye dulaa le soto i ka i la kiloo laa daameŋ, wo le mu ntolu faŋo jaatoo kuŋolu kono ti. Maadaama m maŋ i la kili laa dulaa, m maŋ wo boŋ n kuŋ kono, wo to baluwo be tara la continuer ɲiŋ ne ɲaama. Bari Gambiya diŋ wo Gambiya diŋ, sako niŋ minnu be ɲiŋ programme o lamoyi, i ye a fo n ye baŋ, sako minnu be siiriŋ banta. Minnu be America, walla be England, walla be Europe, daa wo daa, Australia, duniyaa daa wo daa. I ye a fo n ye baŋ, fo i be bankoolu minnu kaŋ, wolu fanaŋ ka fonctionner ko ntolu taa ka ke ɲaamiŋ baŋ. Anduŋ i be daamiŋ to, wolu le develop ta baŋ fo ntolu ye a la develop ta? Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ doolu develop ta, ntolu maŋ develop? Muŋ ne ye a tinna? Niŋ miŋ ye i la baluwo laa siiboo kaŋ, moolu ye i la baluwo laa reality kaŋ, ite ka tara siiboo baluwo le kono fawu. Moolu be reality kaŋ, i be taa kaŋ doroŋ. A ka munu ɲiŋ ne, Mustapha, ɲiŋ de fo. A koleyaata baake, Imam, a kuwo, a jaakaloo daa wala. Siyaako, kiliŋ tuta duuma la, mo, wasiila. Wasiila. Wasiila, maŋ wo fo. I ye a loŋ, niŋ moolu lafita tuluŋ na ne, i ka Arabu kaŋo le fo n ye. Haa, a kummaata baake jee. Yaa, i ka Arabu kaŋo le fo n ye, niŋ Arabu kaŋ kumakaŋ kiliŋ fo. Bituŋ ite ka sobi, ite ka tara, i ka a mira Alkuraanoo ye wo le fo. Bituŋ a banta, wo lemu Ala la diyaamu ti n ye, so n te kuma la la wo kaŋ. I ka a moyi waati wo waati, wasiila, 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 wasiila. Wasiila mu Arabu kaŋo le ti. I ye a kotoo loŋ ne baŋ? Wo lemu i be jooraŋo miŋ taa la, i be kuwo miŋ taa la puru ka a use ɲiŋ kamma, i si kuu doo soto. I lafita taa la Banjul. Miŋ mu i la wasiila ti puru ka i samba Banjul? Motoo. Motoo, wo lemu i la wasiila ti. Jooraŋo miŋ si i samba Banjul. I lafita ka Ala loŋ. Miŋ mu i la wasiila ti puru ka Ala loŋ? Karandirilaa miŋ ye Ala loŋ. Haa. A be ko wo mooroo, wo karandirilaa bee le ko wo motoo miŋ ye i samba Banjul, ite lafita ka futa Ala la. Ɲiŋ karandirilaa ye i samba, a ye siloo yitandi i la, fo a ye Ala yitandi i la. M be miŋ na. Mustapha, silaŋ, i ye feŋo miŋ use puru i la haajoo ye, niŋ i la haajoo soto, i ka muru wo feŋo kaŋ ne koteke baŋ? Biriŋ i kita Banjul, i lafita taa la Banjul. Motoo miŋ ye i samba, biriŋ a ye i jindi Banjul, i ka a fo motoo la abaraka baŋ? Niŋ a la kuwo banta ɲoo kaŋ. Kuwo banta ɲoo kaŋ. Niŋ ŋa a fo ko misaali be niŋ i ko Sidi Ali ye Ala loŋ ne, m batu ŋa naa fo a se n futandi Ala. Silaŋ i naata, ŋa i samba fo n ko i ye ɲiŋ ne mu Ala ti. I ye Ala je le haa. Ɲiŋ ne mu Ala ti. Silaŋ i la haaju le benta la koteke baŋ? I lafuta n na puru ŋa futa Ala, i ye futa Ala la. Yoo, niŋ i tambita n na, i futata Ala la, silaŋ i la suuloo jaarata le wo to, wo to n te nte ye feŋ ti. Wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a tara moo ka laa ɲiŋ na ka a fo ko n na wasiila, tooɲaa lemu, bari hadamadiŋo la haajoo le buuɲaata a la wasiila ti. Maanaam feŋ je le baŋ? Hadamadiŋo la haajoo le buuɲaata ate faŋ hadamadiŋo la wasiila ti. A la jooraŋo ti a ye miŋ taa. Ko ŋa miŋ fo i ye de, i taa Banjul le. I ye miŋ taa puru ka taa Banjul, i la haajoo le importanta wo ti. Biriŋ a ye i futandi Banjul, i maŋ a soto koteke, i ɲaata, i daata a la kuwo to koteke. I la haajoo ɲaabolota. Taa Gunjur, i be wasiila doo le taa la puru a ye i samba Gunjur. Aduŋ niŋ wo fanaŋ ye i futandi Gunjur, i buka a fo a ye ko, i buka a fo feŋ taxi driver ye ko, abaraka, i ye m maakoyi baake tenniŋ teŋ, fenkoo kele, i buka a ke. I maŋ suula soto a la, a ye i futandi i la suuloo la, wasiila ka moo futandi a la feŋo la a suulata miŋ. Ɲiŋ Arabu kaŋ kumakaŋolu be n hakiloo tu le to, niŋ ŋa i moyi doroŋ ka a taa. I si a fo i ye ko, bari wo maŋ ke alitolu la karoo ti, i si a fo ko, londoo le be kaari bulu, bii ka a fo ko, londoo bii ka a fo alladunni. I si a fo ko ilmu ladunni, min ladunka. Jamaa ye a moyi ko ilmu ladunni, wo le be keeriŋ. Bari niŋ ɲiŋ Arabu kaŋ kumakaŋo fo i ye doroŋ bituŋ a banta, i ka moolu faa wo le. I si a fo i ye ko haa, ɲiŋ ne be keeriŋ. Maa siiboo le be n bulu de miŋ ka teŋ misaali n fee saama hani na doolu faŋ, i si a fo i ye ko tawhiidoo faŋo siifaa saba, tawhiidu sifa, tawhiidu zaat, i si a fo i ye tawhiidoo faŋo siifaa saba le. Mankutu tawhiidoo, jaatimaa tawhiidoo, too tawhiidoo, jamaa ne, wo si ke noo ɲaadii? Mankutu nene buka loo noo a faŋo ye. Too buka loo noo a faŋo ye, jaatoo dammaa le ka loo noo a faŋo ye, wo le ka ɲinnu muumee bee duŋ. Wo to ite ɲinnu taa noo i ye ke fansuŋ kuwo ti. Bari niŋ i ye kumoo fo ntolu ye Araabu kaŋo la tenteŋ doroŋ, n be ka n dee le tek. N ka a fo ko, hee, miŋ fo wo loŋ. Niŋ i ko kaari mu tooɲaa foolaa le ti, i ka kaari le je baa fo i ka a la tooɲaa le je? Tooɲaa. N be miŋ na, niŋ i ko kaari mu tooɲaa foolaa le ti, kaari mu moo tilindiŋo le ti, kaari maŋ jenke, kaari mu sallaa baa le ti, a la jikoo, i ɲaa ka wo le je baa fo i ka ate faŋo jaatoo le je? A ka tu, i ye a loŋ, Imam, wo fanaŋ a ka tu moolu faŋo le bulu. Because moo doo bi jee, minnu ka i hakkiloo use, wolu ka a maarii le je. Bari moo doolu bi jee, minnu ka i hakkiloo use, wolu si a fo moo, a la jikoo, aniŋ a ka miŋ ke, i ka wo le jiibee. So, ɲiŋ jeeriɲaa fuloo bee si tara noo jee. Yoo, a si ke noo jee le, jeeriɲaa foloo, wo le miŋ be looriŋ jaatoo kaŋ, jeeriɲaa fulanjaŋ, wo le miŋ be looriŋ miiroo kaŋ. Exactly. I ye a je, jeeriɲaa miiroo miŋ ye a loŋ ko jeeriɲaa, miirali jeeriɲaa le mu, wo dependta le, i sonta a la walla i maŋ soŋ a la, ite sonta miiroo doo la, doo maŋ soŋ wo miiroo doo la. Bari ɲaa jeeroo moo bee le ka soŋ wo la. Haa. Wo feŋ je le baa. Misaali, niŋ i ko ɲiŋ mu penoo le ti. I ye a je le, kalaa le ti. A la noonoo mu nete munkoo le ti. Imam, hani de. No, n be miŋ na, kalaa miŋ be n bulu teŋ, a noonoo mu nete munkoo. I ye a je le, a noonoo mu nete munkoo, ɲiŋ miŋ be n bulu teŋ ti. I ɲaa le ye wo je, tooɲaa le mu, kalaa le mu ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko a mu nete munkoo le ti. Yoo, bari niŋ i naata i ko i ye ko ɲiŋ kalaa, a la kalaa, wo le ye kaari sindi ɲiŋ makaama kaari. I be miŋ na jee, ɲiŋ kalaa faŋo loŋ baa, fo dookuwo loŋ? Dookuwo ɲiŋ. Ay, dookuwo le. Woto mankutoo miŋ ye a loŋ ko i ka a sabatindi feŋo la, wo mankutoo nene buka loo noo a faŋo ye, bari feŋo le ka loo a faŋo ye. Niŋ i ko, kaari mu tooɲaa foolaa baa le ti, i buka tooɲaa foo je de, i ka kaari le je. Ɲaa la jeeroo i ka miŋ moomoo noo. I ka wo le je. Wo le ye a tinna i te a fo la ko, Ala bi jaŋ ne niŋ a la londoo la, hani. Ite londoo maŋ ke feŋ ti miŋ ka taa noo a faŋo ye, a be looriŋ jaatoo le kaŋ. I be Ala le je la, i naa a fo ko a be jaŋ, bari niŋ Ala te jaŋ, woto londi te jaŋ. N be wo siifaa la. So niŋ i naata i ko i ye ko alwasila. Niŋ i ko alwasila, ite ka a fo bari ɲiŋ kuma baa le fo, ɲiŋ mu Ala la kuma. I ka meŋ diyaamuta Ala neŋo la. I ye a je. A tara duŋ kumakaŋo le miŋ ye a loŋ a ye koto soto le. Alwasila, wo le miŋ i ye miŋ use puru i naa futa i la goal la. A be ko niŋ i ye ballon footballoo, i ye footballoo landi, so i ka a damfuŋ damfuŋ puru ka a dundi goaloo kono. Goal postoo be looriŋ, i be miŋ be kaŋ teŋ, miŋ mu i la suuloo ti, footballoo faŋo nte, bari a ye duŋ jana. Niŋ a duŋ jana, i si miŋ ne soto le. Yoo, ballon miŋ faŋo, niŋ a noo a ye faraŋ faraŋ, i maŋ haji soto a la koteke. D'accord, a ye duŋ. Yoo, wo le na waati wo waati, Mustapha, moolu ye ɲiŋ bula i hakkiloo kono. I la wasiila, i la haajoo le buuɲaata i la wasiila ti. Anduŋ i la wasiila, niŋ a ye i futandi i la suuloo la, i maŋ haji soto ate faŋo la kote. Bari ntolu ye a, i ka a la opposite le ke. Kaari le mu n na wasiila ti, Ala, a be i futandi la muntoo to, hani bii n maŋ taa foloo, yoo, hani bii wasiila le mu wo to. Bari niŋ a ye i futandi doroŋ, a la wasiilayaa banta le. Bituŋ minnu fanaŋ ka i faŋ ko itolu le mu wasiila ti, i buka soŋ moo futandi la de, i ka tara looriŋ wo dulaa kiliŋo le. Ali be a batu la doroŋ, ali be barakoo ɲini na, ali be barakoo ɲini na, bituŋ ali ka tu wo le ɲaama faw. Kumakaŋolu ɲinnu niŋ i ye a tara n ka i fo, n ka i fasari ko, wo be ke kuu la baake. Aduŋ niŋ wo keta kuwo be baŋ na n teema le. Bari niŋ tuma wo tuma, n maŋ kuwolu taa ka i fasari kuu moolu ye, a loŋ ko problemoo be tara la n bulu baake le. Moolu te kaŋ na ɲaa koto, moolu sutiyaa Ala la ɲoo ti, aduŋ wasiilaalu fanaŋ ye tara n bulu. Ok, a kummaayaata baake, Imam. Moo doo ye ɲininkaaroo ke, a ko, ɲiŋ programoo n ka miŋ ke jaŋ fo a ka soto, a ɲanta ke la programme le ti miŋ ye a loŋ ko a ka soto Gambia radio to. Kaatuŋ Gambiyankoo bee ɲanta ɲiŋ moyi la le. Ɲiŋ programme tambilaalu miŋ be ke, moo jamaa le ka n contact, i ka a fo n ye ko programoo ɲiŋ fo a la audio sotota le, n ko i ye ko haa. Niŋ miŋ lafita ka programoo ɲiŋ na audio lamoyi, kee kende baa, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be dookuu kende le, i ka a fo a ye Lamin Sadam, a fanaŋ ka tara n fee le puru ka ɲiŋ programoo bee ke audio ti. Bari fanaŋ, niŋ miŋ lafita ka programoo ɲiŋ lamoyi fanaŋ, Gunjur Radio, a ka tara ke kaŋ jee le, Jaane Koto Radio FM, ɲiŋ programoo ka lamoyi jee le. Problème diŋ online be a bulu le, bari saayiŋ problème diŋ bi jee taari wo online kuuɲaa, niŋ a banta doroŋ, i si a soto noo online to le faŋ. Haa, yoo, bari ɲiŋ tembeŋ na, a ka play le audio to transmission la frequency. Imam, frequency mu ɲaadii le ti? 101.1. 101.1 lom Janneh Koto la frequency ti. A ka jamfa baake, ŋa a maa la fo Jarra Soma transmitter la power. Bissau, Senegal, Dawda ka muta jee. Yoo, niŋ ko m be wo ɲaama, ɲiŋ programme a ka naa jee le, waati wo waati niŋ miŋ lafita a kankulaa la fanaŋ, kaatu moolu ye ɲininkaaroo ke jaŋ, ko fo a ka play radio to le Gambia, Janneh Koto Radio, a ka play wo to le, i la frequency ŋa wo le futandi, niŋ miŋ lafita ka a lamoyi jee, walla i lafita puru moolu ye i munafaa a la, surtout m be ɲiŋ sanjaanoo miŋ kono teŋ, a ka play jee le, n si a loŋ wo ɲaama. So, puru wo si ke konotodiyaa ti, m be miŋ fo la moolu ye minnu be safeeroo la, i ka a fo ko, ɲiŋ programme o fo a ka play radio station olu to le Gambia, wo loŋ konotodiyaa ti n si miŋ dii i la noo. Janneh Koto Radio fanaŋ ka ɲiŋ programme o samba naŋ ne. So niŋ ko m be wo ɲaama, Imam, niŋ miŋ lafita ɲininkaaroo la, safeeroo be buyiriŋ, ŋa number bula jaŋ ne, +4479801198, miniti 2 walla miniti 3, m be wo le dii la moolu la, puru niŋ miŋ lafita ka kumandiroo ke, kaatu miŋ tuta waatoo to faŋ a maŋ siyaa kotenke. Bari niŋ miŋ ye ɲininkaari soto, miŋ ye a loŋ i lafita diyaamu la, walla i lafita puru ka a fo, kaatu moo doolu buka haaɲi diyaamoolu sako n na saabijinkoolu, saabijinka kiliŋ faŋ bi jaŋ, ate faŋ fele a be safeeroo kaŋ ɲiŋ tembeŋ faŋ, a ka miŋ ɲininkaa ŋa wo jaabi. Ok, +447898011298, niŋ miŋ ye ɲininkaaroo soto n na kacaakuŋo la bii, walla ɲininkaaroo miŋ be dendiŋ ɲiŋ jamaanoo kaŋ miŋ be keriŋ, moolu la ɲoo tiɲaŋo. Imam, janniŋ m bankoo dii la, walla janniŋ m bi taa, walla janniŋ moo bi naa, i ye a miira ɲiŋ ɲoo tiɲaŋo, i ye a miira a si bo noo le? A si bo noo, niŋ a tara a si bo noo, a si bo noo ɲaadii le? A si bo noo le niŋ a tara n wakkilita, m bee le laata ɲoo kaŋ ko m be a bo la le. A si bo noo le niŋ a tara ŋa dindiŋolu parendi puru ɲiŋ kamma wolu ye fahaamuri betoo soto, baawo wolu mu bankoo la sooma ti. A si bo noo le niŋ a tara n wakkilita wolu la, ŋa dindiŋolu fahaamundi, baawo wolu mu bankoo la sooma ti, ŋa dindiŋolu fahaamundi i ɲanta laa la miŋ na aniŋ i ɲanta laabaliyaa la miŋ na. Anduŋ ɲoo kanoo ŋa wo fii n dammaalu teema. Konnanteeyaa ŋa wo baŋ n dammaalu teema. Bari maadaama ɲoo kanoo le ti jee, konnanteeyaa wo le be tara looriŋ jee doroŋ, a be koleyaa la puru a ye bo. Bari a booraŋ betoo doroŋ, ntolu la generation o wonte, ntolu taata le. Bari dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be duuma, ŋa a kata nuŋ, ŋa dulaa parendi wolu ye, baluwo kono, i ye ɲiŋ soto, i ye laa i faŋo la, i ye laa i faŋo la, niŋ i mu diinatiyo le ti, i ye laa i maarii la. Anduŋ i si a loŋ ko adamadiŋ kiliŋ ne ti jee miŋ si kuu noo i la. Wo ye ke la kuwo ti i ye kuluu miŋ kono. Adamadiŋ kiliŋ ti jee miŋ si kuu noo i la. Ala dammaa le si kuu noo. Bari i si laa ɲiŋ na fanaŋ ko tooɲeeroo maŋ ɲaŋ ka ke. Tooɲeeroo wo maŋ ɲaŋ ka ke le. Anduŋ n te a sabatindi la noo niŋ a tara ntolu faŋo be laariŋ tooɲeeroo la. Fo ŋa ɲiŋ ne yitandi ko tooɲeeroo maŋ ɲaŋ ka ke le. Niŋ wo keta i si a je wo tumoo la n si dulaa parendi n diŋolu ye, dulaa miŋ ye a loŋ ko a be ke la kiisa dulaa le ti, neema dulaa le ti, baluu dulaa le ti, duniyaa baluwo maŋ wo jamfa ke. Bari wo wucundiŋo miŋ ntolu ka a ke, n si a ke ɲiŋ ɲoo saboo, niŋ ɲiŋ ɲoo tiɲaa, niŋ ɲiŋ ɲoo faa ti, palaasi ɲinoo kamma la, palaasoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i siita jee niŋ a meeta sanji 5 lomu. Niŋ wo sanji 5 bota jee i be wuli la tuŋ ko doo ye naa, wo siifaalu wolu le be keriŋ. Bari hani niŋ a tara a maŋ ke wo politique palaasoo faŋo le ti, n na baluwo faŋo jaatoo muumee bee le maŋ ɲininkaa. N na baluwo bee le maŋ ɲininkaa. Mustapha, niŋ moo miŋ baluuta fo siyo sanji 65, sanji 70, a loŋ ko baluwo diyaa i siita wo daŋo la. Hani ye a tara wo kolee keta multi-millionaire le ti, baluwo diyaa i te wo soto la noo koteke. M maŋ a loŋ fo i ye n je le baa. Baake, baake. Fenke, Najib Mahfouz, Egyptian loŋ, a ye fenkoo soto Nobel Prize. A ye Nobel Prize soto, a tara siyo be sanji ŋa a miira 75 loŋ baa. Ŋa a la kumoo lamoyi, i be a fo la a ye waatoo miŋ na, a ko a maŋ naa waatoo la. I ko muŋ ne ye a tinna, a ko ate kotoota saayiŋ, saayiŋ fo a mamariŋolu wolu le be a enjoy la, bari ate maŋ haji soto a la. A daa ye tooɲaa le fo. Nobel Prize a ye a win haa, bari a maŋ naa a waatoo la ate yaa, kaatu ate kotoota le silaŋ. Woto adamadiŋo la baluwo kono, i be enjoyment soto la daameŋ to sanji 60, sanji 70 a banta. Woto moo miŋ na baluwo be ke, anduŋ a loŋ ko, wo sanji 70 meŋ bi yaa, sanji 25 ke duuma ko i maŋ tara kuu kaŋ, woto wo be hosuli ne kaŋ wo wuccoo kono. Sanji 25 ka naa sanji 30, wo bee mu ɲiniroo le ti. 30, 40, 50, 60, 70, sanji 40, sanji 10 doroŋ, sanji 40 doroŋ a banta. Woto muŋ ne i ɲanta wo ke la ka moo faa, ka moo toora, i ɲanta wo ke la muŋ ne kamma? Puru sanji 40 doroŋ. Niŋ i ye a tara sarat, i la dahaa foloota ka bo i siyo sanji 30. Niŋ i ye a tara daha foloo to wo le. Bari ntolu ye a loŋ moo ka daha ka foloo waatoo miŋ na, wo ka taa sanji 15 walla sanji 16 ma, bee ka tara ko sulee kaŋ throughout i la baluwo bee kono. Bari ɲiŋ moo ɲanta le qanaa, wo le mu i ye fanko, i mara i be a fo la ɲaadii, i ye hamoo soto miŋ ye i landi ko, i te kuu soto noo ɲiŋ duniyaa miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ a kerekere. I si kuwo bee ɲini de, bari i te kuu soto noo fo Ala ye miŋ kerekere. Yes. A ko maata baake, Imam, doo ye tawhid kumoo le fo jaŋ, a ko tawhid siifaa saba. I ko wo le fo ate ye. N fanaŋ ka ɲinnu moyi le, uluhiyya, rububiyya, tawhid al asma wa sifat, aniŋ wo siifaalu. So, a ko N be miŋ na, niŋ i ye a tara misaali miŋ be diyaamu la, i ye a loŋ, niŋ i ye a ko i ko uluhiyya, rububiyya, tawhidu sifat wal asma. Asma wa sifat. Al uluhiyya, Alayaa. Miŋ ne mu Alayaa ti? Jaatiyaa le mu wo ti baa fo mankutuyaa le mu? Alayaa. Niŋ i ko al uluhiyya, Alayaa. Mankutuyaa. Ha? Mankutu. Aniŋ ko Ala, ka ke Ala ti. Jaatoo le mu wo ti. Jaatiyaa. Haa. Jaatoo le mu wo ti. Jaatiyaa, yes, haa. Jaatoo dammaa le ka loo noo, mankutoo buka loo noo. Ala la mankutoo te loo la noo a faŋo ye Ala faŋo ti daameŋ to. Woto ka a fo i ye a talantala ɲiŋ taa, wo mu taaliŋ taaliŋ feŋkolu to, niŋ moolu ye a je sabari i bula noo kaŋ to, bari hakkiloo buka taama jee. Wo le na ŋa exemple dii i la. Misaali fee, niŋ i ko, kaari mu moo tilindiŋo le ti, kaari mu lonnaa baa le ti, kaari mu maalu ɲaadi kacaalaa baa le ti, i ka ɲiŋ mankutoo miŋ bee fo tuu, i ɲaa buka mankutoo je noo kaatu i te loo la noo i faŋo ye, niŋ i si a fo ko i be wolu ke la feŋkoo ti, i be seneyandi la walla i be feŋ. Hani, jaatoo le ka loo noo, mankutoo kana laa a kaŋ. Woto niŋ i ko i ye ko al asma, wo le mu too. Tawhidul asma. Tawhid, yani, miŋ ne mu tawhidul asma ti. Too i be wo seneyandi la noo ɲaadii le? Too tiyo i be wo le seneyandi la fo too faŋ? Too tiyo. Very good. Very good. Misaali fee ko niŋ moo ye ite koŋ bari i too a ye wo kanu. I be wo je la ɲaadii? I be wo je la ɲaadii? Too tiyo i ka wo le buuɲaa, bari too faŋ i buka wo buuɲaa. Too tiyo i ka wo le buuɲaa. Bari i buka too buuɲaa. Woto i be tawhidoo soto la noo too tiyo ye ɲaadii le, i ye a soto too fanaŋ ye. Wo be ke la noo ɲaadii le? Aduŋ Imam, niŋ ŋa kuu kiliŋ fo i ye. Meŋ ye ɲiŋ ɲininkaaroo ke Saabijinkoolu. Ko ali tolu, ali, ŋa a fo i ye ko saayiŋ karamoo ti jee de. Ali ye karamoo taa, ali maŋ laa jaŋ sooneyaa la. Silaŋ kaŋ m be fere fere le be daa wo daa, baawo m buka haaju karamoo. Silaŋ karamoo, ali maŋ laa jaŋ sooneyaa la, wo ti jee silaŋ. Jee so. Saabijinko a ko abaraka, thanks. That answers my question. Bari so pour ka bambandi wo le ɲiŋ ti too aniŋ mankutoo. Moolu ɲanta ɲiŋ ne bo la ɲoo to. Too aniŋ mankutoo, wo kummaata baake le. So ɲiŋ, saayiŋ Imam, a be ɲaameŋ dendiŋ waatoo fele a banta le fereŋ, fereŋ, fereŋ. Bari janniŋ m be n koo dii la. Kuma dantanto. Kumakaŋo na kacaa kuŋo to bii Imam niŋ i be a fo la n ye. Ɲiŋ ɲoo tiiɲaŋo miŋ be keeriŋ, ɲoo dabaroo miŋ be keeriŋ, ɲoo kanatee miŋ be keeriŋ, ɲoo kalafiloo miŋ be keeriŋ, Imam. Surtout na bankoo kaŋ. Imam, muŋ ne be ke la konoto diyaa ti na kacaa kuŋo la bii, ɲoo tiiɲaŋo? Nte be miŋ konoto diyaa dii la moolu la, wo le mu ɲiŋ ti. Duniyaa feŋ kanoo kana, walla makaama ɲinoo kana a tinna fo i ye wakili ka adamadiŋo taa ka wo faa ɲiŋ kamma ite la makaamoo si loo. Makaama ɲinoo kana a tinna i ye i la makaamoo faŋo fesamanteyandi i faŋo jaatoo ti. Kaatu i ɲoŋo miŋ i ka a faa, i ɲoŋ moo le mu. I ɲanta le i ye ɲiŋ loŋ ko feŋ wo feŋ, niŋ Ala ye a suma i ye, i ɲanta le i ye a nooma niŋ sila tilindiŋo le. I lafita feŋ wo feŋ na, a nooma niŋ sila tilindiŋo le, bari kana sila jenkeriŋo taa. Anduŋ m be se ɲiŋ ke n hakkiloo kono ko, moo wo moo ye moo fo i ye sadaa ti, a loŋ miŋ ye wo fo i ye, wo mu seyitaane batulaa ti, a maŋ ke Ala batulaa ti. Moo wo moo, niŋ a ye moo jaatoo le fo i ye sadaa ti, taa ke furee kaŋ kono, taa ke furee kuŋ koto, taa ke furee daa koto, a loŋ ko wo miŋ daa ye wo fo i ye, seyitaane batulaa le mu, a maŋ ke Ala batulaa, kaatu Ala ye adamadiŋo buuɲaa le. I niŋ baara, abaraka Imam. Abaraka. Abaraka. Bituŋ lamorilaalu niŋ jiibeerilaalu, moo miŋ bee bi jaŋ, m be daani la kuu kiliŋ na. Moo miŋ bee bi jaŋ, m be a fo la i ye ko, saayiŋ, ali ŋa daŋ ɲiŋ kuwo baraajoo la. Kumakaŋo miŋ fota jaŋ, ali si programoo ɲiŋ share. Kaatu moo miŋ bi jaŋ, moo 11 ne ye a share, bari n lafita a ye share wo ti, i si a je a ye kibaaroo ɲiŋ, a ye futa moo bee la. Sooniŋ Kumbo ɲaama, ɲiŋ programoo ka naa naŋ Skype wo le lookuŋ wo lookuŋ niŋ ɲiŋ ɲantembeŋ siita, a ka naa naŋ talaŋ 5 le, sorry, talaŋ 7 UK time, Europe niŋ banku doolu kaŋ a ka ke talaŋ 8 le ti. So, talaŋ 7 UK time, talaŋ 8 banku doolu kaŋ, Gambia fanaŋ a ka taa jee talaŋ 7 le. Sooniŋ Kumbo ɲaama, puru n se deŋ a baraajoo la, you can share the program, i si a je, moo doolu se konotodiyaa soto noo jee, walla kumakaŋolu miŋ fota bee se deŋ a baraajoo la. Kodi, puru waatoo ɲiŋ soŋ ɲiŋ na la, m be daŋ na le jaŋ ne, fo lookuŋ naalaa, inshallah, ka bo naŋ Sky Power Radio and TV Services, ali niŋ ali baadiŋ loŋ, Mustapha Jammeh miŋ be siiriŋ programoo kunna fo lookuŋ naalaa, ali niŋ baara. الله هو المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وصدق رسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، الذي أرسله الله إلى الإنس والجن بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله الحق العظيم الذي نزل القرآن الكريم في شهر رمضان هدى وتذكيرا. صدق الله الحق العظيم الذي سن الدين وشرعه ونور النور وشعشعه، ولا إله إلا هو جعل السماء سقفا بدون عمد رفعه، والأرض بساطا وضعه. صدق الله العظيم الذي دبر الدهور وقدر المقدور وصرف الأمور وعلى هواجس الصدور وأنزل القرآن هدى ونور. صدق الله العظيم الذي عز فارتفع وعلا فامتنع وذل كل شيء لعظمته وخضع. صدق الله العظيم الحق التواب الغفور الوهاب الذي خضعت لعظمته الرقاب ولانت لقدسيته الشدائد الصلاب. يسبح به الرعد والسحاب، رب الأرباب ومنزل الكتاب وهازم الأحزاب ومسبب الأسباب. لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه المآب. صدق الله الحق الواحد القهار العظيم ذو الجلال والإكرام والعظمة والإنعام، الكريم الذي من بكنفعه على من شاء من عباده، القيوم الذي لا يغفل ولا ينام. إلهنا تفضلت فعمت أفضالك. إلهنا غفرت فتكامل إحسانك. جل جلالك، تعاليت في دنوك وتقربت في علوك. أنت الأول والآخر والظاهر والباطن. أنت الواحد الأحد الفرد الصمد. لك خضع من سجد وذل من وجد. إلهنا كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك في الخلوات لولا حلمك، وكيف يدعوك للحاجات من إلهنا تفضلت فعمت أفضالك. إلهنا غفرت فتكامل إحسانك، جل جلالك، تعاليت في دنوك، وتقربت في علوك. أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، أنت الواحد الأحد الفرد الصمد، لك خضع من سجد وذل من وجد. إلهنا، كيف يناجيك في الصلوات من يعصيك؟